bir senbey júrgende, sen kelgensiń, sen kelgensiń. Túsindirdiń ózińnen ózge hesh kimniń teń kelmesin, teń kelmesin. Júregim, seniń úyiń kilti tek birew-aq, hesh kimdi kirgizbey ornalas bir óziń-aq. Úzliksiz kútkenim, meniń óttegim, sálem dep bastalǵannan janım dewmen bitkenim. Jıllı mekenim, súyip ketemen, ǵashıqlar álemine alıp ketemen. Úzliksiz kútkenim, meniń óttegim, kóktemgi qızǵaldaqtay ómirime kóktediń. Maǵan keregi senem degeniń, bul meniń júregime máńgilep berdiń. saparshılarman yar soraǵında. Sársenbi kún saat sáske shaǵında, aqlım aldı ala kózli bir páriy. Qatnap júrmen awılǵa men qaladan, seniń ushın kózin súzip qaraǵan. Kún gezdirip toyǵa alıp baraman, aqlım aldı ala kózli bir páriy. Bir páriydur tawıs kibi bezengen, qası kaman, kirpik oǵar gezengen. Kórgen ashıqlardıń ishin órtegen, aqlım aldı ala kózli bir páriy. Endi izlep taba almayman men onı, tilla taraq penen tarap zulpını, sol páriyni kórip tutsam qolını, aqlım aldı ala kózli bir páriy. Bir páriy. Qol shapalaqlar. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Lida Seytmuratova basshılıǵındaǵı Linda Dance Show balet qızlarına bir qol shapalaǵıńızdı qattıraq urıp qoysańız deymiz. Húrmetli qonaqlar, qádirli miymanlar, toy dese quw bas jumalaydı, mine, ele de alıstan, jaqınnan at terletip kelip atırǵan qonaqlarımız kelip atırıptı. Barlıq qonaqlardı sıylı orınlarına jayǵastırayıq. Biz náwbetti jáne de ájayıp saz-sáwbetler menen dawam ettirip turamız. Kelin-kúyew tayarlanıp turıńlar. Náwbetti jáne de qaraqalpaq estrada juldızı, xalqımızdıń bayramlarında, elimizdiń toylarında usınday ájayıp xalıqtıń alǵıslarına miyasar bolıp atırǵan qoshawaz, xalqımızdıń baqsıshılıq ónerin duyım jurtqa taratıp júrgen ájayıp talant iyesi Allayar Uzaqovqa náwbetti bersek, marhamat. Assalawma áleykum, toyxanamızǵa kelgen bárshe toy miymanlar, búgingi toylar bárshege múbárek bolsın. Jaslar bir ómir baxıtlı bolsın deymiz, qáne, marhamat. Hey! Toylar toylarǵa ulassın. Hey! Qutlı bolsın toylarıńız, ha, toylarıńız. Orınlansın árman tilek, ha, oylarıńız. Merekege jarasadı bir jamalǵan-aw boylarıńız. Merekege jarasadı bir jamalǵan-aw boylarıńız. doslar, jáne de qosıqlarımızdı toyxanamızǵa kelgen bárshe áziz toy miymanlarımız húrmetine. Salamat, doslar, qáne, marhamat. Jáne de qosıqlarımızdı dawam etemiz. Toylar toylarǵa ulassın, qáne, marhamat. Hey, ha! Árman ele tartqılaydı jaǵańdı, kewil jibi ushlasqanda ilmediń. Sıltaw etip gá inińdi, aǵańdı, wádelesken ushırasıwǵa kelmediń. Sıltaw etip gá inińdi, aǵańdı, ey, wádelesken ushırasıwǵa kelmediń. Shıra ashıq, men ashıq, jollarıńda gúl shashıp, aǵarmasın qara ashıq, názik ayım, yar bolayın shın ashıq. Shıra ashıq, shın men ashıq, jollarıńda gúl shashıp, aǵarmasın qara ashıq, názik ayım, yar bolayın shın ashıq. Shımbaylı miymanlarımızdıń húrmetine, qáne, Erjan aǵamızdıń atınan Jalǵastıń húrmetine. Sorastırsam sezimlerdiń tórkinin, bar edi ǵoy súymek payı kónbediń. Qosıwǵa gáp qılar dep irkilip, elediń be erke tayım kelmediń. Shıra ashıq, men ashıq, jollarıńda gúl shashıp, aǵarmasın qara ashıq, názik ayım, yar bolayın shın ashıq. Shıra ashıq, shın men ashıq, jollarıńda gúl Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Assalawma áleykum, toyımızdıń qádirli miymanları. Assalawma áleykum, húrmetli xanımlar hám mırzalar. Búgin siz benen biz bir úlken quwanısh ústinde ushırasıp otırmız. Aspanımız ashıq, elimiz tınısh, xalqımız bayramdı bayramǵa, toyların toylarǵa ulastırıp atırǵan ájayıp bir payıtta elimizdiń ájayıp azamatı Dáwlet aǵamızdıń shańaraǵında, quwanıshqa bólenip atırǵan Feruza apamızdıń shańaraǵında kópten niyet etken ullı toy. Perzenti Damirdi úylendirip, óz aldına otaw tigip, shańaraq kóterip atırǵanın bárshemizge járiyalap, siz benen bizge keń dástúrxan jayıp, jaqsı niyet toy baslap atır. Toyları toylarǵa ulassın, qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın dep, búgingi baxıt keshesine xosh kelipsiz dep bir qol shapalaqtı qattıraq urıp qoyayıq, shabıtımız ashılsın. Húrmetli qonaqlar, qádirli miymanlar, bárshemiz ornımızdan turamız. Turamız, turamız, hámme ornımızdan turamız. Ayamastan qol shapalaqtı uramız. Júzimizdi esik jaqqa buramız. Baxıtlı jaslar Damir hám de Ayzadanı saz-sáwbet penen kútip alamız. Márhamat! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Negedur qol shapalaqlar esitilmey atır. Raxmet, aǵayinler, barıńızǵa shúkir. Toy sizler menen birge. Házir mine ózlerińiz kórip atırsızlar, kelin menen kúyewdi óz aldına sán-saltanat penen kirgizip atırǵan bul Linda Dance shou balet qızları, minekey, appaq perishtelerden. Bunda bir jaqsı niyet bar. Kelin menen kúyewdi ómir boyı usınday perishteler tárk etpesin degen jaqsı niyetler menen búgin xızmetińizde Linda Dance shou balet qızları. Húrmetli qonaqlar, qádirli miymanlar, mine, tórt kóz túwel bolıp jıynalıp bolǵan bolsa, baxıtlı jaslardı nızamlı túrde nekeden ótkiziw kerek. Onıń ushın biz oficiant jigitlerden bir iltimas etemiz, ortaǵa stol ákelip tayarlap beriń. Biz ortaǵa jáne de kelin-kúyewdi berman ortaǵa mirát eteyik, keliń, berman jaqınlayıq. Damir, Ayzada. Házir ǵana baxıtlı jaslardı nızamlı túrde nekeden ótkiziw ushın Nókis rayon PXAJ bóliminen Ótepova Gúlzarǵa náwbetti bereyin. Álbette, sizlerdiń bir qol shapalaq, xoshametlerińiz benen. Marhamat. Marhamat. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, húrmetli ata-analar, qımbatlı kelin-kúyew. Búgin Qaraqalpaqstan Respublikası Nókis qalasında ullı toy tantana. Artıqbaevlar shańaraǵına jáne bir jas azada shańaraq qosılıp atır. Qurıp atırǵan shańaraqlarıńız bekkem bolsın. Damir, Ayzada, búgin sizlerdiń ómirińizdegi eń quwanıshlı, este qalarlı kúnlerdiń biri. Sizler nekeńizdi saltanatlı túrde ótkeriw menen birge, óz mehir-muhabbatıńız, kelisimińiz benen shańaraq dúzeyin dep atırsızlar. Nekeńizdi saltanatlı túrde ótkeriwden aldın sizlerge sorawlar menen múrájat etpekshimen. Shın ıqlas penen ıqtıyarlı túrde nekeden ótiwge tayarsız ba, kelin? Tayarman. Kúyew. Tayarman. Marhamat, házir gúwalar hám miymanlar aldında óz qálewińizdi neke dúzilgenligi haqqında akt jazıwlarına qol qoyıp beriwińizdi soranamız. Marhamat, kelin. Marhamat, kúyew. Búgin 2025-jıl, 25-may kúni sizlerdiń nekeńiz Ózbekstan Respublikası Shańaraq kodeksine muwapıq Nókis rayonı puqaralıq halatı aktlerin jazıw bóliminde dizimnen ótkerildi. Búginnen baslap sizlerdi bir shańaraq dep járiyalaymız. Artıqbaev Damir Davletmuratovich, 24-dekabr 2001-jıl Nókis qalasında tuwılǵan. Nurımbetova Ayzada Torambet qızı, 3-aprel 2002-jılı Nókis rayonında tuwılǵan. Sizlerdiń nekeńiz Nókis rayonı puqaralıq halatı aktlerin jazıw bóliminde 5-may 2025-jılı 109-sanlı akt jazıwı menen dizimge alındı. Shańaraǵıńızdıń qımbatlı estelik hújjeti bolǵan mámleketimiz tárepinen neke dúzilgenligi haqqında gúwalıǵın tapsıra otırıp, isenemiz, sizler keleshekte baxıtlı shańaraq hám Watanımız ushın múnásip perzentler tárbiyalap beresizler. Marhamat. Marhamat, ata-analarımız, perzentlerińizdiń nızamlı nekesi menen qutlasańız boladı. Mehir-muhabbatıńızdıń belgisi bolǵan neke júziklerin bir-birińizge taǵıwıńızdı soranaman. Baxıtlı bolıń. Salamat bolıń deymiz. Minekey, házir ǵana baxıtlı jaslardı nızamlı túrde nekeden ótkizdi. Qutlıqlap, jáne bir márte bir qol shapalaq urıp, xoshametlep qoysańlar boladı, aǵayinler. Al endi, Damir, Ayzada, toyxanamızdıń tórine, sizler ushın jayılǵan dasturxan aldına barıp tura berseńiz boladı. Oficiant jigitler, ortadan stollardı alamız, ortanı keń-keńnen ashamız. Húrmetli qonaqlar, qádirli miymanlar, qaraqalpaq xalqında hár bir quwanıshtıń basında, hár bir jaqsı niyettiń basında jası úlkenlerdiń tilekleri menen, pátiya duwaları menen baslaytın xalıqpız, aǵayinler. Biz áwelem bar dástúri menen saltın, qáriyası menen qartın sıylaǵan halda búgingi toydı hám usınday jası úlkenlerdiń tilegi menen baslawdı maqul kórip, ortaǵa toy iyeleri Dáwlet aǵam menen Feruza apamdı shaqırayın. Bulardıń mine jas úlkenleri Keńesbay aǵa, Maqset aǵalardı shaqırayın. Quda tárepten kelip otırǵan dayısı Dúysenbay aǵanı shaqırayın. Qudaǵay apam Sapura apamdı shaqırayın. Qalaberdi, Turambet aǵamızdıń qádirdan yar-dosı Siypaddin aǵamdı da qosa shaqırayın. Jaslardıń murındıq ata-enesi Asqar, Gózzal, marhamat, kelińler. Atı atalǵan jas úlkenler keleyik, toyımızdı bir baslap alayıq, onnan soń izin saz-sáwbet penen jalǵastırayıq. Marhamat, keliń. bolsın dep. Keliń, keliń, keliń. Qudaǵaylar, keliń. Sapura apa. Sapura apa, keliń. Raziya apa, Raziya apa, keliń. Venera apa, keliń. Sıypat aǵam bar, mine, Dúysen aǵalarım kelip otırıptı. Raziya apa qayaǵında? Venera apa? Raziya apa. Keliń, keliń, Raziya apa. Aldı menen, ata-analar, jas úlkenler, xosh kelipsizler. Toylar eki jaqqa da qutlı bolsın deymiz. Minekey, aytadı ǵo, ul perzentiń ırısıń, qız perzentiń órisiń deydi. Minekey, bulardıń ırısı molayıp atırıptı, sizlerdiń órisińiz keńeyip atırıptı. Toy eki jaqqa da teń qutlı bolsın deymiz. Sonday bir jaqsı niyetler menen, kúni menen oyda oylasıq, qırda keńesik bolıp atırıptı. Mine, toy iyesi Dáwlet aǵam menen, bulardıń jas úlkenleri Keńesbay aǵam, Maqset aǵalar menen oylasıp atırmız házir. Birinshi tilekti kimge bereyik? Maqset aǵa, ózińiz baslap beriń, yamasa Keńesbay aǵa, siz izin jalǵastırıń desem, jas úlkenler aytadı, miyman atańday ullı. Sonıń ushın bizlerdiń shańaraǵımızǵa quda tárepten kelgen miymanlar, birinshi qudalar bizlerge aytıp tilekti baslap bersin. Sebebi qız ósirip qız bergen, aynaldım quda sizlerden dep birinshi qudalar aytıp bersin, onnan soń bizler qalǵan jaǵın dawam etemiz dep atırıptı. Mine, aqsaqallardıń usınısların esapqa alǵan halda birinshi tilekti qudalar ózlerińizden baslayıq. Sıypat aǵa, xosh kelipsiz, Dúysen aǵa, toylar oń bolsın. Al, mine, eki jasqa toy tileklerińiz bolsa, marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum. Mine, búgin Dámir balamız, Ayzada qızımızdıń toyına jıynalıp otırǵan ekenbiz, soq balamız, kelinimiz baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, qurıp atqan shańaraqları bekkem bolsın, ómir jasları uzaq bolsın. Alla aldına qoyǵan maqsetleri, rejelerin Qudayım jaqsı jollar menen iske assın. Qudayım so qızımızdıń, balalarımızdıń, Qudayım so aldına qoyǵan maqsetleri, Qudayım jaqsı jollar menen iske assın, baxıtlı bolsın, qosılǵanı menen qosa qarısın, ózlerine ósip ónsin, bir Qaraqalpaqstan eline bir belgili, úlgili bir shańaraq bolsın. Ekewine tereń densawlıq, awızbirshilik, Qudayım xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırsın. Qudayım balalarım, qızım, so aman bolıp, ata-anańızdıń aldında más bolıp oynap, oynap kúlip júre beriń. Raxmet, Sıypat aǵa, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Imanbayı bolǵaysız, aqsaqal. Dúysen aǵa, marhamat. Mine, búgingi, assalawma áleykum. Mine, quda-qudaǵaylar, búgingi toyıńız oń bolsın. Quday, mine, elge jıynap, bir eldi jıynap, bir ullı, úlken toy baslapsızlar, Qudayım. Mine, eki jastıń sebepshisi, usı jaslarımız, Qudayım, úlken aldıǵa qoyǵan maqsetine, niyetine jetip, Qudayım, bir Alla jolın ashıp, úlken-úlken ullı shańaraqlardıń iyesi bolǵay, Qudayım. Shańaraǵı bekkem bolsın, biyik bolǵay. Alla, Qudayım, mine, alǵa qoyǵan kásipleriniń báriniń tabısın molın bergey. Qudayım, mine, eki jaqqa da teńdey xızmet islep, mine, hámme waqıtta ullı, yaqshı kúnlerinde aldıńǵı jaǵınan toyǵa qatnasa bergeymiz. Baxıtlı bolsın. Salamat bolıń deymiz. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında wajip bolǵay. Aǵayinler, meniń tilegim bir basqa, tuwısqan tilegi bir basqa, qudalar tilegi aytqanda, qol shapalaq nege urmas pa dep bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Salamat bolıńlar. Al endi, analar, ruxsat etseńler, er azamatlar menen izin dawam etsek, e? Onnan soń sizlerge bir oficialno tilek bereyin. Dáwlet aǵa, baslap atırǵan toylarıńız oń bolsın. Mine, siziń jas úlkenlerińiz aytadı ǵo, atında bardur taǵası, dárya bola ǵoysın saǵası. Usı jerde turıptı Dáwlet aǵamnıń eki birdey jigit aǵası deymen. Xosh kelipsizler, Maqset aǵa, Keńesbay aǵa, marhamat. Húrmetli qonaqlar, mine, búgin Dáwlet inimiz, Peruza kelinimizdiń shańaraǵında úlken quwanısh. Sebebi balamızdıń, Damir balamızdıń úylenip atqan toyına kelip otırsıńlar. Raxmet, Quday sıylasın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın, el-xalqımız tınısh bolsın. Usınday toylar hár bir semyaǵa nesip etsin. Raxmet, aytqan tilegińiz qabıl bolsın. Keńesbay aǵa, marhamat. Assalawma áleykum, mine, áziz qonaqlar. Mine, búgin Feruza menen Dáwlettiń bala, Dámir degen balamızdıń úylengen toyı. Usı balamız aq júzli, abıraylı, ataqlı bir perzent bolsın, kelin menen shańıraǵında amanlıq, densawlıq bolsın. Usı otırǵan hámme aǵayinlerdiń úylerinde toy bola bersin. Raxmet, Keńesbay aǵa, Maqset aǵa, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Ózi qazaqta sóz bar. Atadan bota qalǵansha bata qalsın, bota bir juttıq, bata mıń quttıq deydi. Sol aytqanda, mine, bergen aq pátiya duwalarıńız Alla dárgayında qabıl bolsın dep, men endi usınday tilek gezegin azamatlar qatarında Asqar, toy tilegi sizge de qabıl bolsın deymiz. Mine, er azamatlar qatarında sizge de tilek náwbetin bereyin, onnan soń oficialno men apalarǵa bereyin. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli xalayıq, toy iyeleri. Mine, búgin balamız Dámir menen qızımız Ayzadanıń neke toyı. Usı sebepten paydalanıp, toy iyelerin, qalaberse, balam menen qızımdı usı toy múnásibeti menen shın júrekten qutlıqlayman. Bularǵa densawlıq, amanshılıq, tınıshlıq, semyada awızbirshilik, tatıwlıq. Qudayım, sol ózlerińizden kóbeyip, úbirli-shúbirli bolıp, elge, mámleketimizge belgili, respublika dárejesine jetkendey, Qudayım, bir úlken abıraylı shańaraq bolıp jetiskeysizler, Qudayım. Sol xızmetińiz teńdey ata-anańa, qáyin jurtıńa, qalaberse, bizlerge buyırıp, sol bir qatnasımız máńgi bolsın. Qudayım, sol denińiz saw bolsın, toylar jáne márte qutlı bolsın. Qudayım, sol oynap kúlip, jaqsı kúnlerde qatnasıw nesip ete bersin. Raxmet. Raxmet deymiz. Endi, aǵayinler, búgingi toy iyesi Dáwlet aǵam menen Feruza apam oyda oylasıq, qırda keńesik qılıp, qaladaǵı aǵayin menen daladaǵı aǵayinniń basın keshegi xanlar qutlıqlasıp, biyler oylasıp qurǵan xan sarayınday saray astına jıynap, keń dástúrxan jayıp, bárshemizge toy baslap atırǵan toy iyesi Dáwlet aǵama da bir qol shapalaǵıńızdı urıp, xoshametlep qoysańlar. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin Dámir balam, kelinim Azada, baxıt toyı. Qudayım ómir jası uzaq bolǵay, toyı toyǵa ulasqay. Sizlerdiń úyińizge barsam toyǵa, jaqsı kúnlerge barayıq. Baxıtlı bolsın eki jas. Raxmet, Dáwlet aǵa, aytqan tilegińiz Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Al endi, analar, toylar oń bolsın deymiz. Búgin mine júrekleri dúrsil qaǵıp, júrekleri sháwkildep, usınday mine perzentleriniń óz aldına turmıs dep atalmısh úlken bir gúzar jolǵa atlandırıp, jaqsı tilek aytıw gezegi analarǵa kelip turıptı. Sapar apa, Feruza apa, baslap atqan toylarıńız qutlı bolsın. Mine, aldı menen jası úlken ájapalarıma tilek bereyin, onnan soń sizlerge de tilek náwbetin bereyin. Raziya apa, Jámiyla apa, toylar qutlı bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum, búgingi mına jaslardıń toyına qatnasıp otırǵan húrmetli qonaqlar. Búgingi mına sińlimiz Ayzada menen kúyew balamız Damirdiń shańaraq kóterip atırǵan toyına jıynalǵan ekensiz, Qudayım. Eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, xalqımızǵa, elimizge belgili bir shańaraq iyeleri bolıp jetissin. Sol eki jaqqa xızmeti teńdey buyırsın. Sol bárqulla aman-saw bolıp, sol toylarda júre bersin. Assalawma áleykum, búgingi toy qatnasıwshıları, tuwǵan-tuwısqanlar, dos-yaranlar, bárshe sol Dáwlet penen Feruzanıń bárshe tuwǵan-tuwısqanları. Toyǵa xosh kelipsizler. Birinshiden, Dáwlet, Feruza, búgingi toylarıńız toyǵa ulassın, mine, Asqar, Gózzal. Mine, usı balalar dep hámme ashılıp, shashılıp, usı eldiń pátiyasın alıp bereyin dep, minekey, hámmeni jıynap atırıptı, toyları toyǵa ulassın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Damir, Ayzada qızım, sol baxıtlı bolǵay, qosqanı menen qosa aǵarǵay. Keshe ǵana Ayzadanı ózlerimiz uzatqan bolsaq, mine, sonıń quwanıshlı toyına kelip otırmız. Biz de quwanıshlımız. Mine, Dáwlet, Feruza bir aq kókirek, sonday bir kewil taza insanlar eken. Mine, qızımız hám mámleketlik universitettiń sol shet til fakultetin pittirip, mine, sonday bir jaqsı sertifikatqa iye boldı. So úlken oqıw, magistratura oqıw ornına kirip atırıptı. Bul hám solardıń jaqsı niyetinen. Qudayım, sol oń bolsın, sonıń bir mazalı-mazalı nanların jep, bópeleriniń shashıwlarına kelip, hámmemiz usı jerdegi barlıq tuwǵan-tuwısqanlar júre bergeymiz. Mına jas úlken aǵalarınıń, apalarınıń jolın, baxtın, dáwletin bersin. Oń bolsın al hámmege. Raxmet, Jámiyla apa, durıs aytasız. Keshe mine kórdik, birgelikte boldıq, sol quwanıshta aytamız ǵoy, bir bala, bir qız deydi, bir jaqtı quwandırsa, bir jaqtı suw aldıradı deydi. Biziń, minekey, Sapura apamızǵa da toylar oń bolsın deymiz. Eki jaǵı hám negizi quwanıp atırıptı. Ayzada qızımız eki jaqtı da quwandıratuǵın sonday bir baxıtlı perzent bolǵay. Házir men Sapura apama qarap turıp, bılay bayqap turman negizinde. Qıymaydı-aw uzatqan jaq qız balasın. Júregiń qalay ǵana sızlamasın. Qudalar, alaqanǵa salıp berdik, júrekten julıp alıp bir parasın. Kewil de, kóz de toyar, kúyew bala. Bolma tek óz jurtıńa súyew ǵana. Yarıńnıń juldızı bol, baxıtlı bol, Ayzadaday qız bul ómirde birew ǵana, deydi. Áne, sonday perzentti aq juwıp, aq taraǵan meniń, minekey, Sapura apam turıptı. Húrmet penen tilek gezegin sizge bereyin. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Mine, búgin biziń qudamız benen qudaǵaydıń quwanıshın bólisiwge kelip atırǵan ekensiz. Qudayım, mına qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, ata-enesine hadal xızmet etsin. Mına diplom alıw aldında turıptı, nanı qalıń bolsın, Qudayım. Islegen isleriniń bári alǵa basa bersin. Eki jaqqa xızmeti buyırıp, oynap-kúlip júre bersin, Qudayım. Shańaraǵı biyik bolsın. Álpeshlemes hesh kim seni anańday. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, miymanlar. Raxmet, mine, meniń balalarımnıń baxıt toyına kelip otırǵan ekensiz. Qudayım, sizlerdiń úyińizde de usınday jaqsı kúnler kóp bolsın. Meniń bul Damir menen Ayzadam, meniń perzentlerim, meniń dúnyam, baxtım, taxtım deymen. Hesh sheksiz dúnyam meniń bular. Qudayım aldımda aman bolsın, baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Mına qudaǵaylarǵa da raxmet, baǵıp, kishkentayınan asırap saqlap, aq juwıp, aq tarap, oqıtıp berip atsań. Qudayım nanı qalıń bolsın. Saǵan hám buyırsın xızmeti, maǵan hám, mine, murındıq atasına, murındıq apasına da buyırsın xızmetleri. Qudayım raxmet, baxıtlı bolsın. Bárine raxmet, mama. Bárine raxmet, mama. Bul jarıq. Ájayıp. Minekey, kewiller tasqın dárya, analıq tilekler. Feruza apa, usı mine perzentińiz dúnyaǵa kelgen waqıtta qanday jaqsı niyet túygen bolsańız, búgin mine aytatın reti keldi. Feruza apamnıń negizi tilegi kóp. Házir tıǵılıp turman deydi, Quda qálese, túsinemiz, barlıǵın hám esite beremiz barısı menen. Al, murındıq maması Gózzal, sizge de toylar qutlı bolsın, balalarıńızǵa toy tilegińiz, marhamat. Assalawma áleykum, toy iyeleri, minekey, qonaqlar, xosh keldińiz. Usı Damir balamız benen Ayzada qızımızdıń baxtı bolsın. Mine, quda-qudaǵaylar, Qudayım, sol qatnasıńız mıń jıllıq bolsın. Qádem basıp atır, minekey, qádemlerińiz qutlı bolsın, Qudayım, eki jaqqa da. Xızmetleri teńdey buyırsın eki jaqqa, Qudayım, hadal perzentler bolsın. Endigi jılı alla toylarına da kelip otırıw nesip etsin hámmemizge. Bizge de sol bir xızmeti buyırsın, Qudayım, bir мощный perzentler bolıp aldımızda oynap-kúlip júre bergey Alla. Quwanıshın teń kóre bergeymiz hámme. Hámmeniń shańaraǵında sonday toylar kóp bolsın. Usı jerde qonaqlardıń hámmesine qutlı bolsın. Ne deymiz, hámmeni jetkizsin usınday kúnlerge. Raxmet deymiz, álbette. Al endi, ata-analar, barıp uldı-qızdı qutlıqlap, mańlaylarınan súyip, estelik ushın súwretke túsip qoysańlar boladı. Murındıq ata-enesiniń sawǵa sálemleri tapsırıp qoyıwǵa ruxsat, álbette. Marhamat, qáne, saz-sáwbet penen Dáwlet aǵa baslap baramız qonaqlardı. Qonaqlardı baslap baramız. Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Ara-ara, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, Dáwlet aǵa, qáne baslap barayıq. Barlıq miymanlardı baslap barayıq tórge. Estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Esen. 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 Sizdiń awıl Sırǵaza bel turǵanday-ay, qayıń aǵash mayısar jel turǵanday-ay. Ózge awıldıń sulıwın ne qılayın-ay, tal shıbıqtay buralıp sen turǵanday-ay. Sınısqan-ay, otta turǵan-ay. Balalardı alayıq, aǵayinler, balalardı alayıq, ótinish. Házir mına oficiant jigitler shay tasıp atırıptı, kúyip qalmasın, aǵayinler. Al endi qonaqlar, minekey, ata-analarımız házir ǵana jaqsı tilekler menen toyımızdı ashıq dep járiyalap baslap berdi. Stollarda turǵan gáwharday sharaplar ashılsın, eki jastıń baxtına qadaq kóterińler, aǵayinler. Qalǵan tileklerdi tolı dástúrxan átirapında dawam ettiremiz. Onıń ushın arnawlı kamera, arnawlı mikrofonlar xızmetińizde. Búgin professional dárejedegi foto hám video studiya Saekeev Production studiyasınıń operator jigitleri xızmetińizde. Qalǵan tilekler tolı dástúrxan átirapında boladı. Sawǵa-sálemmen kelgen aǵayinler kelin-kúyewge sawǵa-sálemińizdi tapsırıp, súwretke túse berseńler boladı. Ortada tek ǵana oyın-zawıqlar. Házir náwbetti jáne de Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Lida Seytmuratova basshılıǵındaǵı Linda Dance shou balet qızlarına náwbetti bereyik. Marhamat. Basında qamajaydıń bir talı ayrılıp, qamajaydan boldım kúlki, boldım kúlki. Ayrılıp qamajaydan otırǵanda keledi, qay jerimnen oyın-kúlki, oyın-kúlki. Ahaw, hay, lililayım, lililayım, qamajay, qaldıń keyin sáwletayım, sáwletayım. Ahaw, hay, lililayım, lililayım, qamajay, qaldıń keyin sáwletayım, sáwletayım. Salamat bolıńlar. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artistka Lida Seytmuratova basshılıǵındaǵı Linda Dance Show balet qızları mine ózleriniń óneri menen toyımızǵa sán-saltanat baǵıshlap atırıptı. Endi, aǵayinler, jáne bir jańalıq aytıp óteyin. Házir Nókis qalasınıń barlıq jerlerinde toylar bolıp atırıptı, bilesizler. Biraq toylar qosıqshı tappay atqan qusaydı. Sebebi Qaraqalpaqstan Respublikasınıń xalıq artistleri, qaraqalpaq estrada juldızları bárshesi usı jerde, hámmesi ózleriniń náwbetin kútip otırıptı. Men endi sonday bir húrmet penen náwbetti sizlerdiń bir qol shapalaq xoshametlerińiz benen Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, qaraqalpaq estrada juldızı Shırazatdin Nuratdinov hám de Inabat Jumaniyazovaǵa náwbet bersem. Marhamat. Raxmet. Assalawma áleykumler. Búgingi Dáwlet aǵamızdıń, Feruza apamızdıń shańaraǵındaǵı úlken quwanıshlar qutlı bolsın, toyları toylarǵa ulassın. Usı shańaraqtıń, úylenip atırǵan inimizdiń dayısı, bizlerdiń kollegamız, dostımız, o, balkonda Maxmud aǵa. Aqsha sanap turıptı ol. Maxmud joramızdıń atınan óz aldına bir tórt qosıq, bes qosıq aytıw nesip etkenine quwanıshlımız. Toylar toylarǵa ulassın. Hey! Qáne, Maxmud, qoldı bir kóterip qoy, jora. Bir dostım shaqırıptı Almatıǵa. Bilesiz, doslarım kóp Almatıda. Jimmy. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Ey, jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Ey, bárekella, Jimmy! Almatıdan kelip otırǵan Jámiyla hám onıń komandasınıń atınan shıǵamız, qáne. Dostımnıń bilinedi saǵınadı. Dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Ey, bárekella, yoshamiz, toyımız endi qızıp baslap atır. Oń jaqta ekinshi stol aktiv. Qaramadıń, janım, qaramadıń, qaramay-aq júrek jaraladıń. Bul ne degen asaw sezim, saǵındırǵan eki júrekti jaraladıń, júrek. júrek jaraladıń, bul ne degen asaw sezim? Baǵındırǵan qus júrekti. Bir kúni Nókis, bir kúni Shımbay, bir kúni Taraz, bir kúni Dubay. Men ańsaǵan sulıw qayda eken? Bir kúni Nókis, bir kúni Shımbay, bir kúni Taraz, bir kúni Dubay. Men ańsaǵan sulıw qayda eken? Ne degen toy! Ne degen qonaqlar! Saǵınadı júrek, saǵınadı, súyse ǵana júrek baǵınadı. Bul ne degen asaw sezim, saǵındırǵan etip júrekti. Tabıladı júrek, tabıladı, izlegenge ǵana tabıladı. Bul ne degen asaw sezim, baǵındırǵan qus júrekti. Bir kúni Nókis, bir kúni Shımbay, bir kúni Taraz, bir kúni Dubay. Men ańsaǵan sulıw qayda eken? Bir kúni Nókis, bir kúni Shımbay, bir kúni Taraz, bir kúni Dubay. Men ańsaǵan sulıw toyda eken. Ey, bárekella, toyımız endi qızıp baslap atır. O, tórdegi miymanlardı basladı. Krasavica qızlarımızdıń atınan. Bir kúni Nókis, bir kúni Shımbay, bir kúni Taraz, bir kúni Dubay. Men ańsaǵan sulıw qayda eken? Bir kúni Nókis, bir kúni Shımbay, bir kúni Taraz, bir kúni Dubay. Men ańsaǵan sulıw toyda eken. Ey, bárekella, muhabbattıń bári. Ey! Dáwlet aǵamızdıń, Maxmud joramızdıń atınan jashamız, qáne. Jámiyla dostımızdıń atınan. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. Baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. Baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme. endi baslap, toqtaw joq. Ey, bárekella, yasha. Ey! Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egiz edim-aw shaması. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egiz edim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Ne degen toy, ne degen qonaqlar! Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Hey! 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 Gamzat. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Gamzattıń sorawları boyınsha jáne birinshi muhabbat, Eshan. Hey! Baǵıńdı aralap, júrekti jaralap, saǵındıradı soǵıp, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, gitardı sabalap. Sen sulıw ediń, sen sulıw ediń, birinshi muhabbat. Sen 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, gitardı sabalap. Sen 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, birinshi muhabbat. Hey! Sol jaqta ekinshi stoldıń artınan esabın qara. Bayaǵı aq tallar sezimnen shayqalar, bayaǵı ashıq júrek súygenin qaytalar. salam. Men saǵan ashıq edim, birinshi muhabbat. Sen 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, gitardı sabalap. Sen 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, birinshi muhabbat. Sizlerge bir Aw, assalawma áleykum, minekey qonaqtar. Men Shıraz Inabat penen maqtanam. Bul barlıq eldi baǵındırǵan, biziń Qaraqalpaqstannıń eń Almatı, Dubaydı baǵındırǵan. Biz Dubayda júrgende, sizlerge jiberdik ǵoy nesin, videoların. Dubay arabtar biziń Shıraz benen Inabattıń qosıqtarınıń bárin tıńdaydı eken. Raxmet sizlerge, quwanam. Uu dep qoyıńshı endi. Uu! Maqtanıshımız Qaraqalpaqstanımızdıń. Raxmet. Toqta, ózim sol Dubaydan sizge sıylıq ákeldim, Inabat, sizge. Qutlı bolsın, janım, qutlı bolsın, Dubaydan. Durıs, minekey. Iya, qutlı bolsın. Jaqsınıń jaqsısın ayt, iymanı tassın deydi. Iya, quwanam sizlermen. Maqtanıshımızsız ǵoy Qaraqalpaqstanımızdıń. Barlıq elge tanıtıp atır. Qaraqalpaq kim ekenin tanıtıp atır. Tek bir qol shapalaǵı kemis bolıp atır. Shırazatdin Nuratdinov, Inabat Jumaniyazova, minekey, ózleriniń ájayıp qosıqları menen toyımızǵa ájayıp sán-saltanat baǵıshlap atırıptı. Náwbetti jáne de qaraqalpaq estrada juldızlarına bereyik. Xızmetińizde búgin óziniń ájayıp dawısı menen ájayıp talant iyesi, qaraqalpaq estrada juldızı Arıslanbek Asqarovqa náwbet bereyik. Qol shapalaq, xoshametlerińiz benen. Raxmet, assalawma áleykum, áziz miymanlar. Toylar múbárek bolsın, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Yoshlı qosıqlarımız sizler ushın marhamat dawam etip qalamız. Qaraslarıń sırlı dım, qaraslarıń, súmbil shashıń áwirim jarasqanım. Kózleriń janım alar, júzleriń shıray. Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń, ey. Qaraslarıń sırlı dım, qaraslarıń, súmbil shashıń áwirim jarasqanım. Kózleriń janım alar, júzleriń shıray. Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń, ey. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Azap berseń jaǵadı azaplarıń da, jaǵadı hátte qıyın sınaqlarıń da. Men órtenip ketpeyin pıraqlarıńda, qarap-qarap kúydirip otqa saldıń, ey. Janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Al, yashańız. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Jáne de marhamat, dayıları Mahmud aǵanıń atınan qutlıqlaymız. Aylanaman awılıńnıń baǵına, aylanaman kúnde seni saǵına, baylanaman sulıw seniń nasıńa, qıynalaman, qaramaysań halıma. Túnde seni oylap, oylap, oylanıp jatpadım. Saǵınaman aylap, aylap izledim, tappadım. Qıynadıń-aw meni, qıldıń ózińe intizar. Kórgim keldi búgin mazalı qıya baqqanıń. Túnde seni oylap, oylap, oylanıp jatpadım. Saǵınaman aylap, aylap izledim, tappadım. Qıynadıń-aw meni, qıldıń ózińe intizar. Kórgim keldi búgin mazalı qıya baqqanıń. Aylanaman awılıńnıń baǵına, aylanaman kúnde seni saǵına, baylanaman sulıw seniń nasıńa, qıynalaman, qaramaysań halıma. Keldim, kórdim, gúlimdi berdim, almadıń, ey. Súygenim bildiń, mıyıqtan kúldiń, ay yarım, ey. Shashları uzın, jaǵımlı sóziń, jananım, ey. Nazlana, nazlana, sabırımdı sınadıń, ey. Aylanaman awılıńnıń baǵına, aylanaman kúnde seni saǵına, baylanaman sulıw seniń nazıńa, qıynalaman, qaramaysań halıma. Dawam etemiz, oynap atırǵan miymanlardıń húrmetlerine jáne de ájayıp qosıqlardan húrmet qılamız, marhamat. Jámiyla apamız, Gúlbadan Ali apamızdıń atınan. Bir dana, bir dana, bir dana, súygenimseń bir ǵana. Saǵınıp barsam qasıńa, júzińdi mennen jasırma. Bir dana, bir dana, bir dana, súygenimseń bir ǵana. Saǵınıp barsam qasıńa, júzińdi mennen jasırma. Jámiyla apamız, Gúlbadan Ali apamızdıń atına marhamat deydi. Seniń kózleriń janım aladı, júregime otlar saladı. jáne de oynap atırǵan usı áziz miymanlardıń húrmetlerine, Gúlbadan apamızdıń, Aliya apamızdıń húrmetlerine marhamat. Qáne, ushıramız. Sen ediń, qıyalımnan túspey júrgen sen ediń. Jan bilmegen sezim eken kózleriń. Kókte ayǵa, jerde gúlge teńedim sulıw júzleriń. Sen ediń, qıyalımnan túspey júrgen sen ediń. Jan bilmegen sezim eken kózleriń. Kókte ayǵa, jerde gúlge teńedim sulıw júzleriń. Lala gúller bersem saǵan, kelbetińe bara qoysam, bir quwanıp qalar edim. Júregińde qala qoysam, lala gúller bersem saǵan, kelbetińe bara qoysam, bir quwanıp qalar edim. Júregińde qala qoysam. Kelmediń, ushırasıwǵa wáde berip kelmediń. Allaqanday júregimde sen ediń. Mıń sulıwdıń arasınan súygenim seni izledim. Kelmediń, ushırasıwǵa wáde berip kelmediń. Allaqanday júregimde sen ediń. Mıń sulıwdıń arasınan súygenim seni izledim. Lala gúller bersem saǵan, kelbetińe bara qoysam, bir quwanıp qalar edim. Júregińde qala qoysam, lala gúller bersem saǵan, kelbetińe bara qoysam, bir quwanıp qalar edim. Júregińde qala qoysam. Salamat bolıńlar, dawam etemiz, marhamat, oynap atırǵan miymanlar ushın bir qarasım lazım, sálem qalamız. Gúlbadan apamızdıń, Aliya apamızdıń shańaraqlarınıń atınan qutlıqlaymız. Kamalak tolǵan ayday, yuzingga o'rtanaman. Qalam bilan chizganday, qoshingga o'rtanaman. Olti ajra aylandim, sochingga o'rtanaman. Inji marjon tergandim, tishingga o'rtanaman. Sani o'zing bir yana, mani o'zim bir yana. Sani o'zing bir yana, ey, mani o'zim bir yana. Ishqingda ovora bo'ldim, nozik qiz yana yana, ey, erkak qiz yana yana. Ala ko'zi bo'y, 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 qora ko'zi bo'y, bo'y. Ala ko'zi gel beri, hey, qora ko'zi gel beri. Dirqillatib qadaming, kulbama bir kelib ket. Hech bo'lmasa kunda bir xabarimni olib ket. Lazgiga o'ynamasam, tarawat chaldirib ket. Kunda bir o'ldirincha, balla bir o'ldirib ket. Voy, voy, kunda ming o'ldirincha, balla bir o'ldirib ket. Sani o'zing bir yana, mani o'zim bir yana. Sani o'zing bir yana, ey, mani o'zim bir yana. Ishqingda ovora bo'ldim, nozik qiz yana yana. Ey, ala ko'zi bo'y, bo'y, bo'y. sen bir óziń, ey, hámme kisi ishinde. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy, ala kóz gel beri, hey, qara kóz gel beri. Ishleń, ishleń. Qáne, ushamız. Qızıl kóylek reńi alma óziń awırǵay. Nazlarıń zánjiri júrekke bawır turǵay. Ústin gúl másnette, ay, hámme jaǵa tolǵay. Meni deydi kúydirip, yaqshı kórgenim qurǵay. Meni deydi kúydirip, yaqshı kórgenim qurǵay. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, hey, qara kóz gel beri. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, hey, qara kóz gel beri. Hey, hey, ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, hey, qara kóz gel beri. Raxmet. Arıslanbek Asqarov óziniń ájayıp qosıqları menen. Durıs. Toy bolǵan soń oynaw kerek, ortanı qızdırıw kerek. Búgin toyǵa aktiv qatnasıp atırǵan barlıq qonaqlarǵa raxmet deymiz hám qaysı kollektiv mınaw? Qaysı qonaqlar? Aw, Feruza apanıń Jaslar gúzarı. Молодец. Молодец. Usınday shoq, позитивная qızlarǵa bir подарка berip qoyayıq. Ákeliń, bir sawǵa beriń. За активное участие. Aktiv qatnasqanıńız ushın. Молодцы, Feruza apamnıń kollektivi. Ana qarındasqa. O, ana qarındasqa. Qarındas, mına sawǵa sizge. Raxmet. Sosın jáne bir подарка ákep qoyıń. Sonday jáne bir подарка. Házir. Aǵayinler, búgin kim aktiv bolsa, подарка kóp. Tek sizlerden aktiv qatnasıw, sizlerden sawǵa, toy. Oppa, qassap qızlar. Ótken toyda qassap qızlar ǵoy mınalar. Ekewin ápke, jáne birewin áke. Taǵı birewin ber, mına stolǵa. Mına stolǵa berip atqanım sebebi, ótken toyda da usınday aktiv bolıp qızdırıp edi toydı. Búgingi toyda da aktiv qonaqlarǵa usınday sawǵa sálem bereyik. Taǵı birewin beriń. Házir, házir, házir. Aǵayinler, negizinde toy sizler menen qızıq. Sebebi jalǵız at shapqanı menen shańı bilinbes, kóplegen qonaq atqaradı degen jer bar. Sonıń ushın bir tamada hesh nárse isley almaydı. Toy sizler menen qızıq negizinde. Al endi búgin ájayıp baxıtlı jaslar, Damir, Ayzada. Ekewińiz keliń, ekewińiz keliń. Meniń qasıma keliń, ekewińiz. Ótken toyda usınday kelin menen kúyewdi men qasıma shaqırdım. Kelin menen kúyew men qasıma kelemen degenshe qonaqlar qol shapalaq urdı. Kelin menen kúyew eki jaqqa qarap, kim qol shapalaq urmay otırıptı, baqlap keldi, bayqap keldi ekewi. Damir, Ayzada, ekewińiz eki tárepke qarap, kim qol shapalaq urmay otırıptı, qarap kelesiz men qasıma kelgenshe. Kelin kúyew qasıma kiyatırıptı, ne qılıw kerek? Qol shapalaq urıw kerek, durıs. Júregime jazdım seniń atıńdı, qarashı meniń jazǵan xatımdı. Ey, janıńda júr janım seniń jaqsı adam, ey, sózime jawap bar ma? Sózime jawap bar ma? Húrmetli qonaqlar, men endi soraw bereyin. Juwap beriw sizlerden. Juwaptı qol shapalaq ursańız boldı, sonıń ózi úlken juwap. Toy qalay ótsin, jaqsı ótsin be? Молодцы, молодцы. Damir baxıtlı bolsın degenler tek oń qoldı kóterip otıramız, tek oń qoldı. Damir, qarap qal, kim kóterdi, kim kótermey otırıptı? Haw, ana qız da kótermey otır, kórdi. Kóterip otıramız, túsirmeymiz, túsirmeymiz. Ayzada, qarap qal. Mına jaqlardan qara, mına jaqlardı qara. Kim kótermey otırıptı, qarap qal. Ayzada baxıtlı bolsın degenler ekinshi shep qoldı kóterip turamız. Eki jaqsı niyetti bir-birine qosamız, qol shapalaq uramız. Молодцы, Молодцы. Mına ájapaǵa bir podarok berip qoyıń. Mına ájapaǵa bir podarok berip qoyıń. Aq kókiregi menen. Ótken toyda da aytıp edi, usınday podarok bersem. Yaq, maǵan podarok kerek emes. Men shın kewilden, maǵan podarok shárt emes dep edi. Ájapa, sizge podarok shárt negizinde. Podarok shárt. Bilemiz, shın kewilden, biraq qarań mine, qanday aktiv. Áne, usınday aktiv qatnasayıq. Sebebi sizler qansha aktiv qatnassańız, bulardıń toyı jaqsı ótedi. Sonıń ushın sorap atırman, Damirdiń, Ayzadanıń toyı qalay ótsin dep atqanımız sol. Negizinde toydıń 99% qızdırıw bul qonaqlarǵa baylanıslı. Sonıń 1%-i kelin menen kúyewdiń ózine baylanıslı. Salamat bolıń. Demek, onda arı qarap jalǵastıramız. Máselen, kim qaysı tárepten kelip otırıptı? Mına táreptegiler tanısamız. Kim tárep? Damir tárep pe ya Ayzada tárep pe? Mına Damir tárep. Damir tárep. Damir tárep. Damir. Onda mına jaqqa ótiń sizler. Mına jaqqa ótiń. Mına jaqtaǵılar, Ayzada tárep bar ma? Ayzada tárep. A, mına jaqta Ayzada. Значит, Ayzada, usı jerde qalasız, Damir, mına jaǵıma ótiń. Mine, házir eki komandaǵa bólindik. Eki komandaǵa bólindik. Ayzada, mına tárep, целый eki ряд, mına jaq eki qatar siziń komanda. Bu jerde Feruza apamnıń kásiplesleri otırıptı, kollektiv otırıptı, biraq sizge болеть etedi. Группа поддержки sizge boladı. Mına tárep, mına tárep Ayzadanıń komandası. Mına tárep Damirdiń komandası. Молодцы, kórdiń be, уже группа поддержкаń qanday seniń. Al, endi baslaymız. Qaysı komanda kúshli? Qaysı komanda utadı, qaysı komanda utıladı? Главный sudyalar ózleri. Biz astaqırın baslaymız. Máselen, настроениесин sorap kóreyik qonaqlardıń. Настроение qalay? Máselen, men qonaqlardan sorayın. Настроение qalay degen waqıtta ısqırsaq boladı, qıshqırsaq boladı, ornımızdan turıp, eki qol joqarı kóterip ursaq boladı. Qullası, qaysı komandada shawqım qattıraq bolsa, sol komanda utadı. Kelistik ǵo? Qayaqtan baslayıq? Siz betten, mına jaqtan? Qayaqtan baslayıq? Sizlerden be? Damirdiń komandasında настроение qalay? Молодцы. Mine, kórdiń be, группа поддержка qanday? Biraq mına jaq aytadı, ol hesh gáp deydi, bizler betti kóriń dep atır, mına jaq aytadı. Házir kóremiz. Ayzadanıń komandasında настроение qalay? Opa! Молодцы! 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 Счёт 2-ge 1. 2-ge 1. Пока вы впереди. Mına tárep birinshi aldında kiyatırsız. Счёт 2-ge 1. Dawam etemiz. Dawam etemiz. Al endi настроение jaqsı adam ne qıladı? Настроение jaqsı adam ya qosıq aytadı, ya tanc oynaydı, durıs pa? Настроение jaqsı adam. Sonıń ushın qosıq aytıp shıǵarsamız. Qosıq ap-ańsat, qosıq ap-ańsat. Jańa Damir betten basladıq, endi Ayzada betten baslaymız. Ya Damir betten dawam eteyik pe? Mına jaqtan ba? Ayzadanıń komandasınan baslaymız. Qosıq aytıp jarısamız. Mına jaqta qullası utıwıńız kerek. Qaysı komanda qattıǵa aytsa, sol komanda birinshi orın boladı. Ayzadanıń komandası пока счёт 2, Damir bette пока счёт 1. Ayzadanıń komandası baslaymız. Qosıq Shımbay gruppasınıń qosıǵı. Bara almadım qasıńa, bilesizler, ya? Sonıń qarap toya almadım degen sózi joq. Biraq bastan baslap qosılıp aytamız. Qattıǵa aytsańız, sizler utasız. A, mına qattı aytsa, Damirler utadı. Utamız ba? Tayarmız ba? Kettik onda. Birge qosılıp aytamız. Целый eki ряд. Yosh qayda? Opa! I! Bara almadım qasıńa, bara almadım. Yosh! Toya almadım júzińe, janım. Esitilmey atır. Qattıǵa, qattıǵa, birge. Tórdegide qosılamız. Toya almadım júzińe, janım. Tórdegiler qosılamız. Birge, birge, birge. Bir ochko bar, bir ochko bar. Jáne bir ochko berdik. Счёт 3-ke 1, 3-ke 1. Ayzadanıń komandası 3, Damirdiń komandası 1. Dawam ettiremiz. Endi Damirdiń komandası. Qosıq ap-ańsat. Qalay, soperniklerińiz, sizlerge mas pa? Mas, ya? Onda sizler bu jaqqa otvet beriń. Qanday? Sen maǵan massań degen qosıq boladı. Kettik, qáne, yoshamız. Ey, tórt ekiden qosılamız, qáne. Hey, yosh, yosh. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan. Jáne, jáne, qattıraq. Tórt ekiden birge. Júregińdi ashsań, júregim. Yosh. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan. Opa! Mınanday etip aytqanı ushın qalay men 5 ochko bermeymen? 5 ochko! Aldında 1 ochkońız bar edi, 6 ochko boldıńız. 6-ǵa 3, 6-ǵa 3. Ayzada, что-то siziń komanda passiv bolıp atır. Tórdegiler qosılamız ba? Tórdegiler qosılamız ba Ayzadaǵa? Дальше dawam etemiz, kettik. Qullası, Damirdiń komandası ashıwlandı. Sizlerdi utamız dep atır. Ashıwlanǵanlarǵa ne dep otvet beremiz? Ashıwıńdı bas, bas dep qoyamız. Kettik, qáne. Yosh. Opa. I, yosh. Ho. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash, bir awız sóz aytayın. Jáne, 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 qattıraq. Esigin qaǵıp turman, ash, ash, bir awız sóz aytayın. Ana, berman kel. Mına jerde kórdińiz ǵoy, mine, mınalar aktiv. Biraq mına jaqtaǵılar passiv. Biraq sonıń ishinde bir qız tek, bir ózi qattıǵa aytıp turǵan bir ózi bar. Usı qızǵa bir podarka berip qoyıń. Mına qızǵa. Ana sawǵa sizge. Damir menen Ayzadanıń atınan. Дальше dawam etemiz. Endi Damirdiń komandası. Qalay aytıw kerek, kórsetip qoyıń. Indiyskiy qosıq. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Вот, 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 sonı. Kettik, qáne, yoshamız. Yosh, yosh. I. Opa! Молодцы! Молодцы! Mına ájapańa berip qoy. Kim aktiv qatnassa, podarka kóp. Дальше dawam etemiz. Mınanday aytqanıńız ushın sizlerge сразу jáne 5 ochko. Дальше dawam etemiz. Endi Ayzadanıń komandası. Ayzadanıń komandası. Qosıq ap-ańsat. O, Makarena. Boldı, sonı aytsańız boldı. Ayta alamız ba? Kettik, qáne. Yoshamız, qáne. Ho! Opa! Birge, birge. Yosh! Молодцы! Молодцы! Mınanday aytqanıńız ushın sizlerge сразу 10 ochko. 10 ochko. Esaplap tursız ǵoy, ochkolar. Esaplap atırsız ǵoy. 10, aldınǵı 6 ochko bar, 16-ǵa, mına jaq házir 5 ochko, aldınǵı 10 ochko, 15. 16-ǵa 15, 16-ǵa 15. Пока házir Ayzadanıń komandası birinshi bolıp kiyatırıptı. 16-ǵa 15. Дальше dawam etemiz. Российский звезда Тимати. Sonıń «Лада седан баклажан» degen qosıǵı bar. «Лада седан» degen jerin aytasız. A sizler «баклажан» degen jerin aytasız. Qaysı komanda qattı aytadı, sol komanda utadı. «Лада седан баклажан». Tayarsız ba? Kettik. Городская жизнь, вокруг одни заборы. Вместе, вместе, вместе. Там, где одни... Зажигаем. Опа! Мотор, опущу рессоры. Чем выше горы, тем ниже приоры. Оу! Опа! Уважаемые судьи, только только по-честному. Qaysı komanda jaqsı ayttı? Ayzada? Damir tárepinen. Men tárep dep atırıptı. Ras. Mikrofondı almastırıp jiber. Mikrofondı almastırıp bershi. Damir, qaysı komanda jaqsı ayttı? Men tárep. Al. Qanday qılsaq eken? Mınanday qılayıq, mına bılay qılayıq. Endi bir tapsırma, bir tapsırma. Házir poka teń. Eki jaǵam aytıp atır, men tárep, men tárep deydi. Tapsırma mınanday. Damirdiń komandası. Toylarıńız oń bolsın degendi aytamız. Tek oń bolsın degen jerin aytamız. Oń bolsın. Kelistik ǵo. A sizler buyaqtı qutlıqlap qoyasız. Eki jastı qutlıqlaymız. Kelistik, ya? Qutlıqlaymız. A mınayaq oń bolsın. Endi qaysı komanda qattı aytadı, sol komanda utadı. Kettik. Oń bolsın! Oń bolsın! Oń bolsın! Oń bolsın! Oń bolsın! Hopa! Молодцы, молодцы. Damir, kórdiń ǵo. Endi kóremiz, Ayzada tárep qalay aytadı. Jaqsılap qarap turıń. Qutlıqlaymız! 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 Молодцы! Молодцы! Al, endi qaysısı? Men tárep. Qaysısı? Damir tárep. Nege? Nege Damir tárep? Durıs aytadı, durıs aytadı. Ózi ósip-ónetin hayal adam erim pirim dep sıylaydı deydi. Sonday, minekey, erim pirim dep Damirdiń komandası dep atırıptı. Biraq, menimshe, mına aǵam jaman aytqan joq. Eki jaq teń ayttı. Sonıń ushın bul jerde doslıq, awızbirshilik, tuwısqanshılıq jeńip shıqtı dep bir-birińizdi qutlıqlap, qol shapalaq urıp qoysańız. Молодцы! Al endi, endigi konkurs qanday? Endigi konkurs kim birinshi ornına otıradı degen konkurs. Bir, eki, úsh. Bir, eki, úsh. Kim birinshi ornına otıradı? Ortada qalǵan adam shtraf. Ortada qalǵan adam shtraf. Ortada qalǵan adam shtraf tóleydi. Birew, kel. Birew. Telefon tawıp keliń, telefon tawıp keliń. Telefonıńızdı tawıp keliń. Bir telefon tawıp keliń. Fotoǵa túsiretin telefon tawıp keliń. Fotoǵa túsiretin. Blokirovkası joq pa? Blogın alıp taslań. Damir, kim shıqsın siz betten? Sultan. Sultan. Jorası ma? Jorası Sultan. Sultan, kel. Telefondı alıp shıq, telefondı alıp shıq. Telefondı alıp shıq. Qolıńa, qolıńa telefon alıp shıq. Stop, stop. Telefon qayda? A, boldı, kel, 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 kel. Qasına tur, qasına tur. Ayzada, kim shıqsın? Dostım Dinara. Dostım Dinara. Qáne? Dinara. Telefon alıp shıq, telefon. Telefon alıp shıq. Damir, usı jerde mına jáne aktiv qatnasıp atqan mına kim bar? Ájapalarıń ba? Ájapalarıńnan birewin shaqırayıq. Kim? Kel, kel. Kim? Baharay? Baharay, keliń. Telefon alıp shıǵamız. Baharay, telefon alıp shıǵamız. Mayda balalar qashıp turıń endi. Mayda balalar qashıp turıń. Otırıń, otırıń, otırıń. Mayda balalar otırıń. Bir podarkıńdı berip tur. Ya, podarka, podarka birewin berip tur. Kim mayda balalardı otırǵızsa, soǵan podarka beremiz. Usı jerde kim járdemlesip tursa. Kim járdemlesip tursa, mayda balalardı otırǵızatın adam bar ma? Kim bar mayda balalardı otırǵızatın? Kim otırǵızadı mayda balalardı? Значит, men otırǵızdım, maǵan bir podarka dep oynap aytıp atırman. Uslap tura ber. Tak, kim? Birew, ekew, úshew, tórtew. Kim shıqsın? Kishem Dilaram. Dilaram kishesi, qayaǵında, qaysısı ol? Kel, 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 Dilaram kishesi. Telefon, telefon. Kel. Telefon bar ma? Telefon. Telefon ákeliń. Telefon uslap keliń. Telefon uslap keliń. Kim shıqsın? Ziko. Ziko. Qaysı stolda? Joralardıń stolında Ziko. Ziko, telefondı alıp kelemiz, telefondı alıp kelemiz. Quwat. Quwat. Quwat, telefondı alıp kelemiz. Ziko, kele ber. A, Quwat pa? A, Quwat, kel, telefondı alıp kelemiz. Al, jáne kim shıqsın? Gruppamnıń qızı Jazira. Gruppalas Jazira. Qaysı stolda? Odnokursnica. Ayzadanıń gruppalas qızı Jazira. Bar ma? Jazira, keliń, keliń, keliń. Keliń. Tak, birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw. Jazira menen jetew. Jáne bir adam kerek, jáne bir adam. Kim shıqsın? Dinara. Dinara. Kel, Dinara. Вообще-то, Dinara, sizge bir baǵana sawǵa beremiz dep qoyıp edik. Bir podarok berińizshi. За активное участие. Mınaw siziń aktiv qatnasqanıńız ushın sawǵańızdı birewge berip turıń. Telefonıńızdı alıp shıǵa beriń ózińiz. Al endi bir-birden stulchik alıp kelemiz. Bir-birden stulchik alıp kelemiz. Tak, Damir, Ayzada, sizler otıra beriń. Sizler otıra beriń. Bir shtuk stulchik alıp kelemiz. Подряд qoyamız, bir qatar, bir qatar qılıp qoyamız. Otırıp alıń, otırıp alıń, ózlerińiz otırıń. Otırıń. Tak, sanaymız, otır. Awa, sizler hám otırasız. Endi qaqayıp turmaysız ǵoy, endi rastan. Otır. Telefonlardı alamız. Oyınnıń atı, oyınnıń atı selfi dep ataladı. Keyninen esitpey qaldıq degen zat joq. Peredniy kameraǵa qoyıp alıń. Aldı betke qarap, ózlerińiz túsiretin qılıp. A, bilmeseń, kimdi? Sheshesi qaysı? Kim, shesheniń atı kim? Venera, Venera. Atın ayttıńız ǵo. Sheshesi Venera bar ma? Sheshem deydi, ещё atın aytadı. Qalay ol? Ey, gáp joq. Ruxsat, ruxsat bergen, máyli, ruxsat. Kel, Venera. Siz sheshesi me? Mına qızdıń. Otır, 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 otır. Mına qızdıń sheshesisiz be? Qızıńızday ǵoy siziń dep qoyayın ba? Telefondı alıp shıǵıń, telefondı alıp shıǵıń. Oyınnıń atı selfi dep ataladı. Házir peredniy kameraǵa qoyıp alıń. Bloktan shıǵarıp taslań, bloktan shıǵarıp taslań. Ornımızdan turıp mına jerde oynaymız. Stop. Mısalı, baklashka menen túsip qayt dese, baklashka menen barıp túsip qaytamız. Stop. Mına bala menen dese, usı bala menen. Kimdi aytsa, sol menen túsip qaytamız. Kelistik ǵo. Kim kelip ornına otıradı, úlgergen adam qaladı. Bir stulchik alıp taslaymız. Hár ketkenińizde bir stulchik kemitip bara beremiz. Utqan adam finalǵa qaladı. Kelistik ǵo. Tayar ma? Toydı qızdıramız ba? Ortaǵa. Maestro, marhamat. Stop! Oficiant penen túsip qaytamız. Oficiant! Oficiant! Qáne. Otır. Otır, otır, otır. Kim úlgeredi, kim úlgeredi? Kim qaldı? Kim qalıp qoydı? Aq kókirek, aq kókirek. Ayttım saǵan, oficiant dedim, ımlap atpan, qaramaysań. Yaqshı, zıyan joq. Bir podarka berip qoyıń. Mına sawǵa utılıp qalsańız hám sizge. Sebebi Damir menen Ayzadanıń úyinen hesh kim bos ketpegen. Sonıń ushın mına sawǵa sizge, alıp qoyıń. Demek, ornımızdan turamız. Dálshe dawam etemiz. Kórin, kórin. Bar, bar, hámmesi bar, kórin. Молодец. Há, shákirt balalar sonday boladı. Bolar bala 5 jasınan. Молодец. Atıń kim edi? Alpamıs? Kim? Kewlimjay. Saǵan tochno kewlimjay. Kewlim toldı saǵan, raxmet, túp álem kóz tiymesin. Dálshe dawam etemiz. Kettik, qáne, urıshamız. Opa! Налетели как саранча. Стал богаче, даже богаче. Кто-то с тобой красавчик, кто-то Стоп, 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 стоп. Qızıl kóylek kiygen qız, qızıl kóylek kiygen qız. Любой. Любой, qızıl kóylek. Любой. Qızıl kóylek. Mında, mında, toqta, mine, mine, mine. Qızıl kóylek. Oppa, kim qaldı? Aq kókirek, aq kókirek. Mınan qara, aw, aytıp atırman, mında turıptı ǵoy qasında qızıl kóylek. Qasınan juwırıp óttiń ǵoy. Ótip ketti ǵoy qasıńnan. Kórdim. Qáne siziki? Kórsetemiz, kórdim. Sizde? Kórdim. Aha, bar, bar, bar. Siziki? Bar. Sizge biraq bir sawǵa. Áke, bir sawǵa beriń. Yaq, yaq, alıń, alıń, alıń. Sizge. Bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Sawǵa sizge. Дальше dawam etemiz. Kettik, yoshımız. Sharshama, tek sharshama, ayaq talsa da, julqınıp bir bereyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Стоп, стоп! Aq jawlıqlı apa, aq jawlıqlı apa, aq jawlıqlı apa. Aq jawlıqlı apa. Kórdim. Qáne siziki? Fotolardı kórsetemiz. Kelip fotolardı kórsetemiz сразу. Kórdim. Bar, bar, bar. Aha, bar, bar. Kim qap qoydı? Kel, berman, kel, kel. Bir sawǵa beriń. Al, ókpelemeysiz endi. Mınaw Damir menen Ayzadanıń toyınan sawǵa. Дальше turamız. Yoshımız. Kettik, qáne. Opa! Hey! Yosh! Стоп! Murtı bar adammen túsip qaytamız. Murtı bar. Murtlash. Murtlash. Qáne? Bar. Bar. Siziki qáne? Aq kókirek, mınan qarasa, mınan qara. Murtlash dese. Ayttım ǵoy, qasıńda júrmedi ǵoy seniń. Bar. Zıyan joq. Endi ókpelemeysiz, mına sawǵa sizge. Salamat bolıń, raxmet. Qassaplar, вообще gáp joq sizlerge. Молодцы. Дальше dawam etemiz. Kettik. Самый настоящий уровень, с ума сводящий, обкач, дальше он решает всё. Опа! Городского типа, это нельзя, моя Азия объединяет мир, давай догоняем рассказ, нас было двое, любое, под силу. Как тебе такое, Москва? Боже, Аль Пачино, хочет Пачино, Пачино, Пачино. Стоп! Очки taqqan qız benen túsip qaytamız. Очки taqqan qız. Очки taqqan qız. Очки taqqan qız. Очки taqqan qız. Mınaw qaysı otırıptı mınada? Birew. A quday, a quday, a quday, seni ayap ketemen ǵo. Ayap ketemen ǵo seni. Aw, очки taqqan qız dep atpan ǵo. Óziń очки bar emes pe? Сразу túseseń bolıp turıptı ǵo. Biraq úlgerip kele almadıńız ǵo. Biraq bos ketpeysiz. Mına sawǵanı alıp ketiń. Sawǵanı alıp ketiń. Sawǵanı alıp ketiń. Дальше dawam etemiz, kettik. Áhey, yoshımız qáne. Aman, hey, aman. Opa! Ho! Yosh, yosh! Oyna joshıp sanatıń, qúdiretin kórsetip. Стоп, стоп! Aq yubka, qara kofta kiygen qız. A, ele súwretke túsip júrgenler. Aw, birotala, klipke túse qoysańız boladı ǵo. Aw, qasıńızda turıptı ǵo, siziń qasıńızda. Aytıp atırman ǵo, aq yubka, qara kofta dep. Áke, bir sawǵa beriń. Mına sawǵa sizge, biraq ókpelemeysiz. Otırıp jayǵasıp alıń. Al, endi kim qaldı? Ekewińiz qaldıńız. Eki adam, bir stulchik. Eki adam, bir stulchik. Ne deydi? As, хитрая. Kórdińiz be? Qızdıń húrmeti bar ǵoy endi, jigitseń ǵo dep qoyadı. Kórdiń, shaytan. Дальше kettik. Yoshımız. Opa! Стоп, стоп. spiskte otqan bala. Oynap aytaman, oynap aytaman, oynap aytaman, oynap aytaman. Kelin menen kúyew menen túsip qaytamız. Kelin kúyew menen. Kelin kúyew menen. Kelin kúyew menen. Kelin kúyew. Men seniń ornıńda bolǵanda jartısına otırıp, jartısına ana qızǵa otırǵızatın edim. Не отступать, не сдаваться deyseń, ya? Atıń kim edi? Quwat. Quwat, Quwatım, Quwatım, kelin. Úyiń ishi bile me sóytip juwıratıńdı? Sóytip qızlarǵa orın bermeytinińdi bile me? Papań ne deytin edi usını kórgen waqıtta? Молодец dey me? Молодец. Quwat, молодец. Вообще-то siz uttıńız negizinde. Sawǵanı beremiz. Mına, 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 mına sawǵa, mına. Qarań, mine, djentlmen, kórdińiz be qanday? Men utsam da mına qızǵa bereyik dep atır. Qalay qol shapalaq urmaymız? Qol shapalaq! Quwat, молодец. Вообще gáp joq siziń mártligińizge. Usı mártligińiz ushın mına sawǵa sizge. Negizi jaqsı júretin edi, júgiretin edim, просто kabluk boldı da, laq. Sonı aytaman ǵoy, bratlar, jalań ayaqlarım izine tús degenim sol ǵoy. Молодец. Aw. A, ekewin hám berdińiz be? Ekinshi sawǵanı Quwatqa bersem, Quwat ekinshisin hám qarındasqa berdi. Qol shapalaq! Damir, Damir, kórdiń be, seniń usınday mujik joralarıń bar, mine. Родной, kórdiń? Bári siz ushın bunıń barlıǵı. Mine, joram ushın men toyın qızdırsam boldı dep atır. Qarındasqa sawǵamdı bereyin dedi. Áne, usınday márt jigitke jáne bir márte bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Al, endi otırıp alamız, otırıp alamız. Aw, boldı, raxmet, otırıp alıń. Neshew qaldı? Anaw birewden be? Birew, ekew, úshew, tórtew, besew, mınaw menen altı, jetew me? Хорошо. Ana, anadan, anadan alıp keliń, anadan. Al endi soraw. Soraw. Dıqqat, soraw. Eń birinshi aspanǵa ushqan hayal adam kim? Kim? Valentina Tereshkova. Qol shapalaq! Kerek emes, kerek emes, kerek emes. Sebebi juwap qáte. Birinshi juwaptı ájapam ayttı. Mástan kempir. Mástan kempir dep atır. Tereshkovadan burın Mástan kempir ushqan ǵoy. Qol shapalaq! Beriń bir sawǵa. Ájapama beriń. Дальше dawam etemiz. Dawam etemiz. Qaysı vrach aldına kelgen pacientine, nawqasına úylene almaydı? Kórdim. Kim? Ветеринарный. Veterinar, mal doktor ma? Bir variant. Sizde qaysı? Vetvrach. Jáne kimde qanday variant bar? Qanday? Mal doktor. Kimde qanday variant bar? Qaysı vrach aldına kelgen pacientine úylene almaydı? Házir mına jaqtan. Kim? Qaysı vrach? Ginekolog. Ginekolog? Urolog dep atır. Зубной deydi birewler. Qanday? Jındıxananıń vrachı. Jındıxana? Jındıxana deydi. Qanday? Qaysı vrach? Aw, ele sorawdan tıńlamadıńız ba? Qanday? Morg. Morg. Mine durıs juwap. Qol shapalaq! Dep aldastırıp sizdi mına qaray shıǵarıp salayın. Oynap aytıp atırman, oynap aytıp atırman. Soraw mınanday edi. Qaysı vrach aldına kelgen pacientine, nawqasına úylene almaydı? Qaysı vrach? Veterinar, vetvrach. Veterinar, mal doktor. Qol shapalaq! Mine, mına jaqqa beriń bir sawǵa. Дальше dawam etemiz. Dıqqat. Mına jaq birinshi ayttı ǵoy. Yaq, mına jaq birinshi ayttı, birinshi ayttı. Дальше dawam etemiz. Nil dáryasın bilesiz, ya? Eń úlken dárya. Nil dáryasında neshe krokodil bar? Nil dáryasında siz ayttıńız. Nil dáryasında neshe krokodil bar? Qol shapalaq kerek emes. Kerek emes. Qanday? Joq. Tórtew, yaq. Házir mına jaqtan esiteyik. Ekewi. Ekew. Birewi bala, birewi qız. Nil dáryasında neshe krokodil bar desem, ekewi dep atırıptı, birewi erkek, birewi nashar deydi. Qol shapalaq! Qol shapalaq! Так. Neshew? Ekew qaldı ma? Давайте mınanday qılayıq. Дамир, танцевальный баттл islesek bola ma? Танцевальный баттл. Oynap jarıstıramız. Kim shıqsın? Damirdiń joralarınan qálegen birewi shıǵadı. Indira qayaqta? Indira. Mına Indiranıń sawǵasın uslap tura beriń, уже mınaw сразу belgili. Keshe aldında kún edi, ya? Kesheniń aldında kún toyda kórdik. Kóz tiymesin. Indira, ещё раз поздравляем. Búgingi jeńisińiz benen qutlıqlaymız. Indiraǵa против oynaytın bar ma? Damirdiń joralarınan. Kim? Bahram. Kel, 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 Ilham, Ilham. Kel. Заходите, здрасте, приходите в гости. Мясо доедаю, оставляю только кости. Серьёзная встреча, время забито на восемь. От тебя воняет мефом, блядь, иди помойся. Игрушка не детская, нарезаю кольца. Ilham, jaqınlaymız. Indira, jaqınlaymız. 100-ge 100, betke bet, face to face. UFC kórdiń be? 100-ge 100, kózge kóz. Jaqınlaymız. Túrlerine jaqsılap qarap qal. Házir men sorayman. Sorayman. Atı kim? Atı kim? Atı kim? Atı kim? Mınanıń atın sorap atırman sennen. Mınanıń atı kim? Bilmeymen ǵo. Tanıspaysıń ba? Atın kim demeyseń be? Atım Indira. Indira, atı kim? Indira. Mınanıń atı kim? Atıń kim? Ilham. Ilham. Atlarıńızdı yadlap aldıńız ǵoy, qullası, ya? Boldı, endi jarısasız. Házir ózlerińiz sudya bolasız, ózlerińiz sudya bolasız. Kim jaqsı oynasa, sol utadı. Indira, keshegidey jırtıw kerek tek. Ilham, saǵan sabır tileymiz. Jaqınlaǵan gezde sál qashıńqırap oyna, ústińe qulap ketpesin. Tayın bolsańız, kettik, qáne, ushamız. Opa! Yosh! Открываю двери без ключа. Ho! Yosh, yosh! Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскатался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Кто такой ути-пути? А, ты что ли, борец? Стоп, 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 стоп. Ilham, ókpelemeymiz. Ókpelemeymiz. Biraq Indiraǵa bermeyik pe podarkini? Bereyik. Ózińiz berip qoyıń, tapsırıp qoyıń. Ózińiz óz qolıńız benen tapsırıp qoyıń. Indira, mına sawǵa sizge. Jáne bar ma jarısatın? Indira menen jarısatın bar ma? Kel. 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 Sheshesi. Atıńız kim edi? Venera. Venera против Indira. Venera против Indira. Kettik, qáne. Yosh! Yosh! Ho! Ho! Opa! Shap, shap, shapalaq! Ho! Stop, stop, stop. Sizlerdi ele de waqtında toqtattım-aw negizi. Podarka birew ǵoy ózi. Bir podarka ekewine bólip ber deydi. Yaqshı, soraymız. Голосование, голосование. Kim edi atıńız? Venera qalay oynadı? Молодцы. Indira qalay oynadı? Venera! Indira, ókpelemeymiz, biraq sizde sawǵa bar ǵoy, ya? Ókpelemeysiz ǵoy? Молодец. Qara, qanday márt. Naǵız qumar ananıń tuqımı. Ókpelemeymen dep atır, beriń deydi. Mine, пожалуйста. Biz deydi, tek toydı qızdırsaq boldı dep atır. Raxmet. Veneraǵa podarka berip qoyamız. Ekewińiz keliń, ekewińiz. Indira, Venera, ekewińiz mına jerde turıp, bir súwretke túsip qoyıń. Foto. Ájapam eken, sheriwshi. Sheriwshimen ǵo. Sheriwshi? Kim sheriwshi? Úshew boldıq sheriwshi dep qoyayın ba? Qol shapalaq! Молодцы! Aytadı ǵo, ózi главное участие, главное не победа, участие deydi. Sonda mine házir toydı qızdırdı. Дальше dawam etemiz. Damir, Ayzada, anaw aldıńızda turǵan torttan bir kusok, bir kusok kesip alıp keliń. Torttan. Oficiant jigitler, tort kesetuǵın priborların beremiz. Otırıp jayǵasıp alsaq boladı. Júrektegi sezimdi ayta almasaq nesine, bul muhabbat, bul muhabbat. Júrektegi sezimdi ayta almasaq nesine, bul muhabbat, bul muhabbat. Házir saǵan júregimdegini aytam, shabıtımdı saǵan bir qarasam baytam. Seniń qollawıń men aydı alıp qaytam. Sensiz atsa kúnim maǵan ol jay tań. Ózimsiz qanshama waqıt qurttım, ózim menen qanshama nárse uqtım. Usı kúnlerdi berse de. Men endi ortaǵa Dáwlet aǵa menen Feruza apamdı shaqırayın. Dáwlet aǵa, Feruza apa, keliń. Dúysenbay aǵa, Sapura apa, Raziya apa, Jámila apa. A, Venera apa, Venera apa. Venera apa. Raziya apa, Venera apa. Sapura apa. Sapura apa, qudaǵay. Íǵbal tilep áwel bastan, qayır bolıp bolar jastan, kúndey kúlip kewil qosqan, wáde bergen yar qaydasań? Kúndey kúlip kewil qosqan, wáde bergen yar qaydasań? Yar qaydasań, qaydasań, yar? Wáde bergen yar qaydasań? Qaydasań, yar, yar, qaydasań? Wáde bergen yar qaydasań? Venera apa, Venera apa, keliń. Qudaǵay betten Venera apa, keliń. Feruza apa, házir mına ceremoniyanı gitte ótkizip jibereyik, sosın toqtatpay oynatamız. Irkpeymiz. Keyin дальше. Ya, ya, qaytıw joq, búgin qaytıw joq. Búgin qaytpaymız ǵo. Молодцы. Mine, jigitlerden ruxsattı aldıq, qaytpaymız búgin. Feruza apa. Keliń, keliń, Feruza apa, keliń. Murındıq maması Gózzal. Murındıq maması Gózzal. Dáwlet aǵa. Keliń, keliń, aqsaqal, keliń. Dúysenbay aǵa qayaǵında? Dáwlet aǵa, keliń. Feruza apa. Feruza apa qayaǵında? Mama, mama qayaǵında? Gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Belleri ince, saçları sırma. Gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Bak, bak, bellere bak. Elma yanak, yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak. Taş gibi kızsın maşallah. Bak, bak, bellere bak. Feruza apa, keliń, Feruza apa. Feruza apa, keliń. Gózzal murındıq maması. Bar ma? Gózzal murındıq maması. Murındıq maması Gózzal. Yaqshı, onda Feruza apam kelsin onda. Xızmette júrgen jigitler bolsa, Feruza apamdı shaqırayıq, murındıq mamasın shaqırayıq. Damir, Damirdiń jigitlerinen birewińiz kelip ketiń. Damirdiń jigitlerinen birewińiz kelip ketiń. Mehmonlar qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Al, mine, qonaqlar, barlıqlarıńızǵa assalawma áleykum, qonaqlar. Mine, Damir balam, baxıtlı bolǵaysıń. Qudayım, ómir jasıń uzaq bolsın. Feruza dostım, toylar qutlı bolsın. Quda-qudaǵıylar, toylar qutlı bolsın. Altın kópirlerińiz qutlı bolsın. Mına quda 1000 jıldıq deydi ǵoy, kúyew bala 100 jıldıq, sol. Eki jaq baxıtlı bolsın, Qudayım. Al, keldi dostım, minekey. Dostım, saǵan shapanım bar edi, arnayı. Almatıdan sálem. Sol dos, barlıqları sálem aytıp atırıptı. Raxmet. Atıńız kim edi, ájapa? Kim? Jamila. Jamila. Jamila apa? Ya birde Almatıda shapan kóp, sıy-sıyapat kóp. Ya birde siziń kewlińizge sonday bergen. Kelgen adamǵa shapan jawıp atır. Shıraz Nuraddinov keldi, shapan jawıp atır. Kim kelse, sol shapan jawıp atırıptı. Quda qálese, 25-ine taǵı kelemiz, sizdi tawıp alıp, sizge de jawam. Wáde, wáde. Raxmet, raxmet sizge, kewlińizge bersin. Raxmet, mine, hadalıy, kewli haq insanlar, kórdińiz ǵoy qanday. Raxmet sizge, Jamila apa. Talabıńız órley bersin. Kórissek, siz benen postoyanno toyda kóriseyik. Raxmet sizge. Al, Dáwlet aǵa, keldińiz be? Haw. Dáwlet aǵa, keliń. Dáwlet aǵa. Birin tapsań, biri joq. Keliń. Al, qızlar, otırıp turayıq. Kirte otırıp turayıq. Al, Damir, Ayzada, keliń. Keliń. Damir, Ayzada. Al, gezekpe-gezek jegizeyik, sebebi házir mine fotosessiya qılıp úlgeriw kerek, syomka, videofiksaciya qılıp úlgeriw kerek. Búgin barlıǵına úlgeriwimiz kerek, aǵayinler. Sonıń ushın bir shetten baslap, baslap, qálegeńizden baslań. Qáleseńiz Dáwlet aǵadan, barlıǵı da sizge teppe-teń. Birinshi Damir, siz baslań, onnan soń, bolǵannan soń Ayzada, izin jalǵastıramız. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákeńniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Ayzada. Aǵayinler, basqalarımız otırıp turayıq, basqalarımız otırıp turayıq. Úlgeremiz, úlgeremiz, basqalarımız otırıp turayıq. Al endi Ayzada Damirge. Aǵayinler, basqalarımız otırıp turamız. Apalar, basqalarımız otırıp turayıq, iltimas. Otırıp turayıq, iltimas. Al endi Ayzada, siz Damirge, Damir, siz Ayzadaǵa. Kelin kúyew, marhamat. Házir stol aralap ketemiz. Hámmege jegizip shıǵamız. Kelin, сразу Damirge. Al, basqalarımız otıramız, aǵayinler. Óy degenim. Qáne, kelinge bir-birińizge aslattıńız ba? Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymaspayman, dúnyamsań. Молодцы! Meniń dúnyamsań. Al, ata-analar, minekey, bul tort jegiziwdiń máresiminiń mánisi mınanday. Ul perzentiń quwanıshlı toyxanań, qız perzentiń barıp keler bay qalań. Jaqsı perzent ómirińniń quwatı, qartayǵanda jasartadı qaytadan. Uldı, qızdı mápelediń, terbettiń, mine házir ústindesiz húrmettiń. Qartayǵanda qayta bala bolarsız, sonda esap erkeletse perzentiń, deydi. Usınday mine qartayǵan shaqta álpeshlep, mápelep, alaqanına salıp, ómir boyı mazalı as salǵay degen jaqsı niyetler menen mınaw tort jegiziw máresimin ótkizip atqanımız sol. Damir, Ayzada, sizlerdiń hám ómirińiz usı torttay mazalı bolǵay deymiz. Al endi qolıńızdaǵı tortlardı berip qoyamız. Hám de sizlerdi tórge, tórge jibereyin, tórge. Tórge. Kelin-kúyew tórge. Stol aldına. Ata-analar. Baxtımızǵa analarımız aman bolǵay. Feruza apa, keliń. Sapura apa, keliń. Aǵayinler. Men endi mına analardı ortaǵa shaqırǵandaǵı maqsetim, biz usı analardı qansha maqtasaq, bulardı qanshama kóklerge kótersek te, usı analardıń tún uyqısın tórt bólip bir maydan kótergenine jetpeydi. Sonıń ushın perzentlerińiz sizlerge bir eksklyuziv syurpriz tayarlap qoyıptı. Sizlerdiń bir qol shapalaq xoshametlerińiz benen marhamat, kelin-kúyew sawǵa sálemlerine. Qarındaslar, ájapalar, keliń. Keliń. Venera apa, Raziya apa, keliń, qosılıń qasına. Aq sút berip keltirdi kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi, mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde Qol shapalaqlar! Álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Sen úlkeyip, anań barar ortalap. Analar, baxtımızǵa aman bolǵaysızlar. Kórdińiz be, biziń Damirdiń qanday joraları bar? Kórdińiz ǵo? Minekey, rodnoylar! Молодцы! Молодцы! Al endi bılay qarap aylanayıq. Bársheńizdiń dıqqatıńızdı monitor ekranlarına qaratayın. Hám de náwbetti Damir hám de Ayzadanıń muhabbat tariyxına qaratayıq. Love story. Love story. Zaldıń svetlerin óshiremiz. Dıqqattı monitorǵa qaratamız hám de love storyǵa náwbet beremiz. Onnan soń kelin-kúyew valsine ortanı tayarlay beriń. Izi bar ele. Красное сердце. Aw. Jan, love storyǵa da azǵantay waqıt qaldı. Qashan túsiremiz endi? Aw, jan, az waqıt qalıptı ǵoy ózi. Úlgermeymiz-aw endi. Yaqshı. Короче, jigi, love storyǵa ideya kerek, toy jaqınlap. Короче, onda mende ideya bar. Baǵdıń ishinde ekewimiz. Qolımnan ustap, usham deseń alısqa, sezim zımırap, qulashtaydı ǵarıshqa. Dál usı tusta, jaqın demes alısta, bolǵannan soń ǵashıq, qolımnan ustashı, qolımnan ustashı. Qolımnan ustashı. E, mınań bolmaydı. Mine ideya. Qanday? Qanday? Dáryanıń boyında ekewińiz. Úzliksiz kútenim, meniń ottegim, sálem dep bastalǵannan janım dewmen bitkenim, jıllı mekenim, súyip ketemen, ǵashıqlar álemine alıp ketemen. Úzliksiz kútkenim, meniń ottegim, kóktemgi qızǵaldaqtay ómirime kóktediń. Maǵan keregi senem degeniń, bul meniń júregime máńgilep belgim. Ya, úy jaǵıńnan ótemen 13 qabat, seni kórsem kóńilim tınıshtaladı. Jańbır astı súriwindep qaytayıq, qol shaptırdı qolımızǵa ustap. Shashlarıńnan jamǵır suwı tamıp tur, kózlerińnen boyawlarıń aǵıp tur. Men tamsanıp kózimdi ala almay qarap tur. E, mınawıń da bolmaydı. Toqta, toqta. Piknik. Ekewińiz dorama. Biz ekewmiz, tek ekewmiz, júreklermen bir ekenbiz. Men sen ushın, sen men ushın jaralǵan ekenbiz. Birge quwanatın, birge muńayatın, júregime jaqın bólek óziń bola alatın. Biz ekewmiz jetemiz qol ustasıp, qustay ushıp aspanǵa, qustay ushıp aspanǵa. Biz ekewmiz, tek ekewmiz, júreklermen bir ekenbiz. Men sen ushın, sen men ushın jaralǵan ekenbiz. Ózgerip ómir basqa, ózińmen 18 jasta, muhabbattıń romanın bastadıq, biz balalıqtı tastadıq, basqa adamǵa qaramay, janımda bolsań hár dayım, men ushamın aspanǵa qaramay, dımǵa qaramay. Biz ekewmiz, tek ekewmiz, júreklermen bir. Mınawıń ulıwma bolmaydı. E, bularıń bolmaydı, короче. Odan góre tanısqanbız, aytıp bergenimiz táwir. Men 23-mikrorayonda Ayzada turadı, sol jaqta kórip qalıp unattım. Olam men. Sol jaqta turatın bir tanıs bala bar edi, sodan sorap, iltimas etip aldım. Ekewimiz hám. Почти teń. Júzik ekewimiz bir-birimizge neshe jıldan beri taqqan júzigimiz. Men betten bári doslarım поддержка berip, qollap-quwatladı. Gruppam qızları kóbinese поддержка berip turdı. Hár dayım kúnde soraydı, qashan Ayzada toy, qashan, toyǵa qashan baramız dep. Sonday gruppam qızları. Damirdiń eń shıdap bolmaytın xarakterlerinen biri qırsıqlıǵı. Qattıǵa qırsıq. И qızǵanshaqlıǵı. Sol eki tárep. Telefondı almay qalıwı. Urısqannan keyin. Damirdiń tez-tez endi qaytalaytın sózi, eki sózi bar. Birinshisi, Ayzada, sen точно maǵan turmısqa shıǵasań ba? Erteń aynıp qalmaysań ba? Dep hár dayım tez-tezden sorap turadı. Ekinshi sózi, Ayzada, sen qanday jaǵday bolsa da, meniń qolımnan ustasań boldı, men любой problemalardı sheship, jeńip, любой adamnıń aldınan ótip ketemen, deydi. Sol sózi. Mende maǵan aytatın sózi kóbinshe jaqsı kóremen degen sózi bolǵan. Kóbinese uzatıwdı uwayımlaymız. Конечно, qız bolǵannan keyin endi ata-ana menen jılap, aǵayin-tuwısqanlardıń bári menen ne qılıp, xoshlasıp ketiw báribir adamǵa bir tásir etedi da. Sol zattı qattı uwayımlayman men, qanday boladı eken dep. Kóbinese men uyqını uwayımladım. Sharshadım negizi. Uyqıdan qaldım deń. Buyırsa, usı jıl 20-sentyabrde 9 jıl boladı. Abaylap taǵı gezlesiw qolaylı, jan ráháttandı. Oh, oh, my love. Abaylap taǵı gezlesiw qolaylı, jan ráháttandı. Oh, oh, my love. Shapalaq! Joldan taǵı. Молодцы! Дамир. Дамир, Ayzada, keliń, ekewińiz keliń. Дамир, Ayzada. Keliń, kúyew. Keliń, kúyew. Keliń, kúyew. Ortanı ashamız. Ortanı ashamız. Ortanı ashamız. Házir kelin-kúyew valsi boladı. Búgin xızmetińizde professional dárejedegi foto hám video studiya, Saekeev Production studiyasınıń operator jigitleri. Aǵayinler, ortada syomka boladı, ortanı kesip ótpeymiz. Kelin-kúyew tayın bolsa, náwbetti valske bereyik. Marhamat. Kelin-kúyew valsi. Дамир, Ayzada, baxıtlı bolıń. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. Qulawǵa men qorıqpayman biyikten, sen qasımda meniń bolǵanda, suwıq maǵan ıssıq bolıp seziledi, sen qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolamın jaqın adamıń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Дамир, Ayzada, baxıtlı bolıń. Raxmet, aǵayinler. Endi ortanı ashamız. Ortanı ashamız. Kelin-kúyewler, orınlarıńızǵa marhamat. Ortanı ashamız. Ortanı keń-keńnen ashamız. Salonda artistler, marhamat, toyxanamızdıń jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana dayısı Gamzattıń atlarınan toyxanamızdıń jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana dayısı Gamzattıń húrmetine, marhamat, artistler. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Toyımız mana toyxanası dayısı Gamzattıń húrmetine, marhamat, artistler. Qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Marhamat, áziz toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam etemiz. Toyımız mana Beeline kompaniyadan Shıńǵısxannıń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, áziz. Открываю двери без ключа. Beeline kompaniyadan Shıńǵısxannıń atlarına, marhamat, áziz. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я Toyımız mana toyxanası Beeline kompaniyadan Shıńǵısxannıń atlarına, marhamat, áziz. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он решает всё. Посёлок городского типа, это Мессия, моя Азия качает мир, давай берем рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет капучино. Кино, машина, кино, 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 молодчина. Кино, не молчина, кино, есть причина пахнуть как мужчина. Toyımız mana toyxanası Beeline kompaniyadan Shıńǵısxannıń atlarına, marhamat, áziz. Marhamat, áziz toyxanası jerde toyımız mana Feruza apamızdıń Igralas dosları Nókis rayonınan 555 kafeniń atlarınan toqınan sınshıdı qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Aǵayisler, toylar, toylarǵa súyip qalamız. Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Feruza apamızdıń Igralas dosları Nókis rayonınan nomeri 555 kafe, yashamısız. Aqqan dárya aqsın, sol qıya bassın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Toyımız madaxnası Feruza apamızdıń Igralas dosları Nókis rayonı nomeri 555 kafe kollektivi, yashamısız. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya bassın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan Feruza apamızdıń Igralas dosları Nókis rayonınan 555 kafe kollektivtiń húrmetine marhamat, aǵayisler. Aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Jáne de toyımız madaxnası Dáwlet qalabesi Feruzanıń murındıq balası, murındıq qızı Qazaqstannan Erbolat, Dilfuzanıń atlarınan toqınan sınshıdı qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Dáwlet qalabesi Feruzanıń murındıq balası, murındıq qızı Qazaqstannan Erbolat, Dilfuza, yashamısız. Toylar, toylarǵa súyip qalamız. Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aqquwday qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı seni sadaǵan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Toyımız madaxnası Dáwlet qalabesi Feruzanıń murındıq balası, murındıq qızı Qazaqstannan Erbolat, Dilfuzanıń atına marhamat, aǵayisler. Aqquwım-ay, etpe meni intizar, alıp qashıp ketsem eken qaladan. Awılda da tań atadı, kún shıǵar, ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Toyımız madaxnası Dáwlet qalabesi Feruzanıń murındıq balası, murındıq qızı Qazaqstannan Erbolat, Dilfuzanıń atına marhamat, aǵayisler. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Marhamat, ázizler, toyxanası jerde toyımız mana. Damirdiń jolları, Quwat, qalaberse Azizbektiń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana. Damirdiń jolları, Quwat, qalaberse Azizanıń atı, marhamat, ázizler, toylar, toylarǵa sıypatı Azizbek Yoshamız. Britney, bitch. Damirdiń jolları, Quwat, qalaberse Azizbek joralarınıń atı, marhamat, ázizler. Bring the action. When you in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. Toyımız mana toyxanası, Damirdiń jorası Quwat, Azizbek joralarınıń atı, marhamat, ázizler. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney, bitch. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Bring the action. Rock and roll. Everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow. Toyımız mana toyxanası, Damirdiń joraları Quwat, Azizbektiń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, ázizler. Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralarınıń atı, marhamat, ázizler. Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralarınıń atı, marhamat, ázizler. Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralarınıń atı, marhamat, ázizler. Dawam etemiz. Bir pauzadan keyin. Ortanı bir ashıp alayıq, ortanı bir ashıp alayıq. Házir Linda Dance shou baletke bir náwbetti berip jibereyik. Onnan soń restoran jawaman degenshe toqtamaydı muzıka. Marhamat, ortanı ashayıq, ortanı ashayıq. Ortanı ashayıq, aǵayinler. Ortanı ashayıq. Hámme otırıp jayǵasıp alamız. Náwbetti jáne de Linda Dance shou balet qızlarına beremiz. Marhamat. gúl náwbeti jáne báhár-ay kelipti. Nawqıran qızları, jigitler, kelińler, toy bázim toylayıq. Yańlı báhárdegi jıbı zamanlasları oynayıq. Saylanısqan qızlar, aman júrsiz be? Xosh kórdik, arıwlar, sapa kelipsiz. Boy jetken soń jigit tańlap júrsiz be? Ne sebepli báhár gúlin teripsiz-ey? Házir aytıp, kese alıp, shay iship, kel báhár bayramın-ey toylayıq. Raxmet, ázizler, qol shabalı bolsın Linda Dance Show balet qız-jigitlerimizge. Salamat bolıńızlar, marhamat, toyxanasınan jerde qosıqlarımız Damirdiń joraları Quwat Azizbektiń atlarınan toyxanasınan jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Damirdiń joraları Quwat, qala berse, Azizbektiń atlarınan, marhamat, ázizler. Damir, inim, baxıtlı bolǵaysıń. Ya, kelin menen baxıtlı bolǵaysıń, áytewir. Jeńeshemniń aldında. Men baxıt tileymen, Beeline kompaniyadan, Shıńǵıstıń atınan. Áwmet, densawlıq, tereń baylıq. Áytewir, 80ge shıqsań hám bir jastıqqa bas qoyıp, menemen degen Aday degen elattıń aldında abıroyın kóterip, Qazaqstan, Ózbekstan, Qaraqalpaqstannıń aldında eń úlgili shańaraqlardıń biri bolǵaysız. Hámmege baxıt tileymen. Jáne de toyımız Qabıl bolsın. Baxıtlı bolsın. Toylardan toylarǵa sıylıq alamız. Jerde toyımız mana Qalbay, qala berse Rayxannıń atlarınan toqınansın jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana Qalbay, qala berse Rayxannıń atlarınan, marhamat, ázizler, toylar, toylar nasip qılsın. I see you try to find another lie for me when I ask about it. When I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. Dáme, brat, baxıtlı bol. When you were everything. Damir, inim, baxıtlı bol. Ne deymiz basqa? Úbirli-shúbirli bolıp, sol baxtıńa ne qıla bergenbiz, qosa bergenbiz al. Je vois la satisfaction dans tes yeux. Ram, pam, pam. Je t'aime, comment fou, dis-moi pourquoi, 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 pourquoi tu m'as bien, c'est bon. Ram, pam, pam. Tu as tiré de ma feuille d'immense. Ram, pam, pam. Damir, Ayzada, baxıtlı bolıń, qurdas, jan joram, Damir, baxıtlı bol. Hámiyshe usılay toylarda kórise bereyik, jora, baxıtlı bol. Úbirli-shúbirli bol, joram. There's no sympathy from me. You turn me to your enemy. I see. Don't wanna talk about it. 'Cause I don't have no reason to believe you. Janım Ayzada, qurdas Damir menen baxıtlı bolǵaysań. Biz búgindi neshe jıl kúttik? 4 jıldan beri oqıp atqan bolsaq, bizlerge qan tuwısqan sestraday bolıp qalǵansań. Janım, главное, densawlıq, baxıtlı bolǵaysań, úbirli-shúbirli bolǵaysań. Quday qálese, usı endigi jılı bes toylarǵa kelgeymiz. Qatnasıǵımız máńgi bolsın. Janım, seni jaqsı kóremen, Ayzada. Damir, jora, baxıtlı bol, Ayzada qurdaspen amanlıqta gezlese bereyik, awırma. Marhamat, ázizler, toqınansın jerde toyımız mana Feruzanıń inisi Bahram inisiniń atlarınan toqınansın jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Дорогая моя Айзада, поздравляю тебя с свадьбы. Ты у нас в группе староста. Спасибо за всё. Конечно, в этой свадьбе мы все пришли, и хочу ещё добавить, чтобы у тебя было всё хорошо. Дай Бог с Дамиром. Чтобы у тебя были много-много детей, чтобы ты росла вместе с Дамиром. Желаю вам счастья, добра. Qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Qara. Inim men Ayzada baxıtlı bolsın, bir ómir xızmette bolsın, eki jaqqa teńdey xızmet etsin. Jaqsı kóremen, kelinim, jaqsı kóremen, 10 jıllıq kelinim. Balqıya, Balqıya, esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qubasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Damir, Ayzada, baxıtlı bolıń. 9 jıllıq muhabbatıńız hár dayım 100 jıllıqlarǵa, 1000 jıllıqlarǵa ulasqay. Sizlerdi jaqsı kóremiz. Gruppamız benen hár dayım sizlerdi húrmet etemiz. Baxıtlı bolıń. Perzentlerińiz kóp bolsın. Bahramnıń atınan marhamat, ázizler. Alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balqadishanı, seni súydim, Balqıyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı. Танцуй, мадам. Esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Marhamat, ázizler, toqınansın jerde toyımız mana bárshe-bárshe qassaplar, gósh, pavilon. Mına janajan qáynim Damir, kelinim Ayzada baxıtlı bolǵay, taxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, ózlerinen ónip óskey. Sol mına ashpannıń aldında aman bolıp, eki jaqqa teńdey xızmetleri bolsın. Ilayım, baxıtlı bolsın. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? Toyımız mana bárshe-bárshe qassaplar, gósh, pavilon, Aliya, Yoshamiz. Inim Damir, kelinim Ayzada, baxıtlı bolǵaysań, ónip óskeyseń, janlarım. Qudayım, apama, atama hadal xızmetiń buyırsın. Búgingi toylar qutlı bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip ósip, úlken shańaraq bolsın, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Qudayım, ne qılaymız? Sol eki jaqqa xızmetleri teńdey buyırıp, ájapam solardıń qızıǵına bólenip júre bersin. Hámmemizdi usınday toylarǵa jetkersin. Hámmeń shańaraǵında toy bolsın. Damir, Ayzada, baxıtlı bolıń, baxıttıń bazarında oynap, Quda qálese shashıwlarıńızǵa keleyik. Baxıtlı bolıń! Toyımız toyxanası, bárshe-bárshe qassaplar, gósh Pavilon Aliyanıń atınan marhamat, ázizler. Alla bergen eki jas baxıtlı bolsın. Qudayım úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım usı bekeshimizdiń, Qudayım eki jasqa baxıt tileymen. Qudayım aǵayin-tuwǵanlarınıń aldında, quda-qudaǵayınıń aldında baxıtlı bolsın, eki jasqa teń xızmeti buyırsın. Eki peruzat, balań toyı qutlı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónip óssin. Dúnyada jaqsı kúnlerin kóriw hámmege, ásirese, saǵan baxıtlı kúnin tilep, qartaymaǵaysań, Qudayım Alla. Húrmetli qonaqlar, mine búgin balam Damir, kelinim Ayzada baxıtlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Toylarǵa kelsek, osınday jaqsı toylarǵa kele bereyik. Qudayım baxıtlı bolǵay. Ayzada, ulım, qızım baxıtlı bolsın, Qudayım baxıtlı bolsın. Damir, balam, baxıtlı bol. Oynap ósip, ózińnen kóbey, Qudayım. Eń men qusap baxıtlı bol. Damirdiń joları Quwat Zikonıń atınan marhamat, ázizler, toylar toylayıq, súyinemiz. Damirdiń joraları Quwat Zikonıń atınan marhamat, ázizler. Jáne de toyımız toyxanası, Shımkentten bólesi Azamattıń atınan toyxanası, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Ázizler, toylar toylarǵa. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da. Bólesi Shımkentten Azamattıń atı marhamat, ázizler. Sharshamay, sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Shımkentten bólesi Azamattıń húrmetlerine marhamat, ázizler. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Toyımız mana bólesi Shımkentten Azamattıń atına marhamat, aǵaysızlar. Sulıw qızlar qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay, sharshama tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Jáne de marhamat, toyxanası toyımız mana Damirdiń dayısı Ruslan aǵamızdıń shańaraqlı atına toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toylar, toylarǵa sıptans. Toyımız mana Damirdiń dayısı Ruslan aǵamızdıń shańaraqları atına aysır. Damirdiń dayısı Ruslan aǵamızdıń shańaraqları atına aysır. Damirdiń dayısı Ruslan aǵamızdıń shańaraqları atına aysır. Toyımız toyxanası Damirdiń dayısı Ruslan aǵamızdıń shańaraqları atına aysır. Toylar, toylarǵa sıyqans. Marhamat, áziz toyxanası jerde toyımız mana Dáwlettiń inisi Jambıldıń atına marhamat, aysır. Toylar, toylarǵa sıyqans. Toyımız mana Dáwlettiń inisi Jambıl aǵamızdıń húrmetine marhamat, aysır. Intizar uǵrıńda boldım perwana, Läligim yshqıńa saldıń bu jana. Garaşýan ezizim gelsene ýarym, Ýar saňa baglandym gelsene janym. Intizar uǵrıńda boldym perwana, Läligim yşqıńa saldıń bu jana. Garaşýan ezizim gelsene ýarym, Ýar saňa baglandym gelsene janym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Toyımız toyxanası Dáwlettiń inisi Jambıl inisiniń húrmetine marhamat, aysır. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym gelsene ýarym. Dáwlettiń inisi Jambıl inisiniń atı marhamat, aysır. Kirpikleriň okdan, lebleriň bally, Gözleriň garaýşy ýar janym ally. Aýa meňzeş keşbiň gözlemde gally, Mähriňe baglandym gelsene ýarym. Kirpikleriň okdan, lebleriň bally, Gözleriň garaýşy ýar janym ally. Aýa meňzeş keşbiň gözlemde gally, Mähriňe baglandym gelsene ýarym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym. Salamat bolıńızlar, Aysira, raxmet, Aysira. Endigi náwbette toyxanamızda ortamızda az-maz az tursańız, endigi náwbette toyxanamızda Shawbilet Linda den Shawbilet qızǵa, jigit-qızlarımızǵa náwbetti berseńiz. Ortamızda az-maz orınlarımızǵa otırıp tursańız, endigi náwbette Linda den Shawbilet jigit-qızlarımızǵa náwbetti beremiz, marhamat. Bárshe-bárshe miymanlarımızdı orınlarımızǵa otırıp turıwın soranamız. صاحبي كلمني وقال لي انزل لي رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس، قلت له بلاش انا مش بشرب. طلبت عصير، ما انا مش بشرب، ما طلعش عصير، انا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 Raxmet, Aysira, qol shabalaq bolsın Linda den Shawbilet qızlarımızǵa. Salamat bolıńızlar, marhamat, toyxanamızdıń jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Damirdiń bárshe-bárshe Kebir awıl krug jigitlerdiń atlarınan toyxanamızdıń jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana Damirdiń bárshe-bárshe krug Kebir awıl jigitlerdiń atlarınan, marhamat, Aysira. Toyımız mana toyxanamızdan Damirdiń bárshe-bárshe krug Kebir awıl jigitlerdiń húrmetlerine, marhamat, Aysira. Toyımız mana toyxanamızdan Damirdiń krug Kebir awıl jigitleri, jańsı, Aysira. Marhamat, áziz toyxanası, toyımız, mana, Feruz apamızdıń Nókis rayonındaǵı Igralas dosları kafe 555-tiń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız, mana, Feruz apamızdıń Nókis rayonındaǵı Igralas dosları kafe 555-tiń atı, marhamat, áziz toylar, toylarǵa sıyqamız. Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezbedim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezbedim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Toyımız, mana, toyxanası, Feruz apamızdıń kollektivi Nókis rayonınan Igralas dosları kafe 555-tiń húrmetine, marhamat, áziz. Jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura bersem, ketemen men, tek shorıma shorladı. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura bersem, ketemen men, tek shorıma shorladı. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Marhamat, áziz toyxanası, jerde toyımız, mana, Gósh kollektivten Berik, Mariydiń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, áziz toylar, toylarǵa sıyqamız. Toyımız, mana, toyxanası, Gósh kollektivten Berik, Mariydiń atlarınan, marhamat, áziz. Я вообще делаю, что хочу. Хочу и платье звоню врачу. Кто меня не любит, я вас не слышу. Вы просто мне завидуете, я молчу. Я не молчу, когда я хочу. Я не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда. И, кстати, мой продюсер — это мой муж, да. Я не скажу в ответ. Toyımız, mana, toyxanası, Gósh kollektivten Berik, qala berse, Mariydiń atına, marhamat, áziz. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю, потом я скажу сразу да. За деньги, да, за деньги, да, за деньги, да. За деньги, да. За деньги, да. За деньги, да. Toyımız, mana, Gósh kollektivi, jaǵamız Berik, Mariydiń atına, marhamat, áziz. Это я в Дубае, я ща отдыхаю. Я так богата, я это не скрываю. Jáne de toyımız, mana, toyxanası, Almatıdan Quwattıń atlarına toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız, mana, qala berse, Sayki Production xızmetlerine, húrmetli, marhamat, áziz toylar, toylarǵa sıyqamız. Toyımız, mana, Almatıdan Quwattıń atına, marhamat, qala berse, Sayki Production húrmetli, marhamat, áziz. Todo el mundo, todo el mundo está loco. Todo el mundo rayado del coco. Y yo solo sé que montaron. Almatıdan Quwattıń atlarına, marhamat, qala berse, Sayki Production húrmetli, marhamat, áziz. Almatıdan Quwattıń atınan marhamat, áyisir. Qala berse, Sayki Production xızmetinen marhamat, áyisir. Jáne de toyımız mına toyxanası Batır, qala berse, Sayuranıń atlarına toyxanası jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toylar, toylarǵa sıqamız. Toyımız mına toyxanası Batır, qala berse, Sayuranıń atına marhamat, áyisir. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi Toyımız mına toyxanası Batır, qala berse, Sayuranıń atına marhamat, áyisir. Janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Dúnyada jalǵız seni súyip edim janımnan, kettiń alıslarǵa sen, xabar almay halımnan. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma, jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Toyımız mına Batır, qala berse, Sayuranıń atı marhamat, áyisir. Toylar, toylarǵa sıqamız. Toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Marhamat, áyisir, toyxanası jáne toyımız mına bárshe-bárshe adaylar, qala berse, Shıńǵısxannıń atlarına toyxanası jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, áyisir. Toylar, toylarǵa sıqamız. Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Toyımız mına toyxanası adaylar, Shıńǵısxannıń atına marhamat, áyisir. Qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Dala-dala, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jaǵa jaǵalap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Dala-dala, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jaǵa jaǵalap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Damirge baxıt boladı. Baxıt tileymen. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı, izlerińde. Toyımız mına toyxanası adaylar, Shıńǵısxannıń atına marhamat, áyisir. Tek jorıma jorladı, áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı, izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura berseń, ketemen men, tek jorıma jorladı. Dala-dala, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jaǵa jaǵalap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Dala-dala, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jaǵa jaǵalap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim. Marhamat, áyisir, toyımız mına toyxanası Ayzadanıń bárshe-bárshe gruppalaslardıń atlarına toyxanası jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mına Ayzadanıń bárshe-bárshe gruppalaslardıń húrmetlerine marhamat, áyisir. Toylar, toylarǵa sıqamız. Ayzadanıń bárshe-bárshe gruppalaslar jasamız. Toyımız menen toyxanası, Ayzadanıń bárshe-bárshe gruppalaslarınıń atınan marhamat, Ayzada. Marhamat, ázizler, toyxanası jerde toyımız mana Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralarınıń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralarınıń atına marhamat, ázizler. Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralar, usınamız. Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralarınıń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Ázizler, toylar, toylarǵa sıyqan. Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralarınıń atı marhamat. Check it out. They say I'm really sexy. The boys that wanna sex me. They say I'm really sexy. The boys that wanna sex me. They say I'm really sexy. The boys that wanna sex me. They say I'm really sexy. One, two, three, let's go. They say I'm really sexy. The boys that wanna sex me. The boys that wanna sex me. The boys that wanna sex me. Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joralarınıń atı marhamat, ázizler, toylar, toylarǵa sıyqan. Vor der Tür stehen rund 1000 Mann. Bitches, gib kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an. Und sie bringen mich um den Verstand. Heute schneit es 100 Gramm. Nur Sekunden, tamam, tamam. Hab eine Harry. Rock, rock your body. Durch die Stadt im Ferrari mit Nachbars und Barbies zu einer 80er. Damirdiń joraları Quwat, Azizbek joraları, usınamız. Beste Ware aus Amsterdam. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Hab eine Harry. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Hab eine Harry. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Easy, easy, tamam, tamam. Marhamat, ázizler, toyxanası jerde toyımız mana Damirdiń ájapası, Aliya ájapasınıń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana Damirdiń ájapası, Aliya ájapasınıń húrmetine toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Ázizler. Damirdiń jubası, Aliya jubasınıń atı, marhamat. Marhamat, ázizler, toyxanası, Qalbay, Rayxannıń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana Qalbay, qala berse, Rayxannıń atlarınan, marhamat, ázizler, toylar, toylarǵa sıyqamız. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan seni jayran-aw. Toyımız toyxanası, Qalbay, Rayxannıń atlarınan, marhamat, ázizler. Qoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray qoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan seni jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan seni jayranna. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Toyımız toyxanası, Qalbay, Rayxannıń atlarınan, marhamat, ázizler. Turan, Qulan duz eli, jabısqan seni jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan seni jayranna. Marhamat, ázizler, Damirdiń jorası Sultan, Salamat jorasınıń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana Damirdiń joraları Sultan, Salamat joralardıń atlarınan, marhamat, ázizler. Kelip qaldı seniń toyıń, ádil boydaq, kóshe gezip birge júrgen. Damirdiń joraları Sultan, Salamat, joralardıń atı, marhamat, ázizler. Otbasılıq ómir bastaysań endi jaylap. Seniń qatınıń bar, úyde otırıńdar, al bizler boydaq júremiz toy-toylap. Seniń qatınıń bar, úyde otırıńdar, al bizler boydaq júremiz toy-toylap. Seniń qatınıń bar, úyde otırıńdar, al bizler boydaq júremiz toy-toylap. Seniń qatınıń bar, úyde otırıńdar, al bizler boydaq júremiz toy-toylap. Damirdiń joraları Sultan, Salamat, joralardıń atı, marhamat, ázizler. Теперь ты жена, я не виноват. Если чё, звони, уважуха, брат. А мы холостой, kóteremiz toy, boydaqlarǵa ilespe, onda endi qoy. Seniń qatınıń bar, úyde otırıńdar, al bizler boydaq júremiz toy-toylap. Seniń qatınıń bar, úyde otırıńdar, al bizler boydaq júremiz toy-toylap. Seniń qatınıń bar, úyde otırıńdar, al bizler Damirdiń joraları Sultan, Salamat, joralarınıń atı, marhamat. Qatınıń bar, úyde otırıńdar, al bizler boydaq júremiz toy-toylap. Marhamat, ázizler, toyxanası eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdan Damirdiń ájapası, Aliya ájapasınıń atlarınan toyxanası eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdan, ázizler. Damirdiń ájapası, Aliya ájapasınıń húrmetine, marhamat, ázizler. Damirdiń ájapası, Aliya ájapasınıń húrmetine, marhamat, ázizler. Toyxanası eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdan. Raxmet, ázizler, endigi náwbette toyxanamızda gúl tapsırıw máresimin ótkizip jibersek. Marhamat, kelinimiz Ayzadanań bárshe basshı doslar bolsa toyxanamız. Baxıtlı bolıw kerek. Baxıtlı bol, jora. Quda qálese, endigi jıl Begis toyǵa keleyik. Ayzadanań bárshe doslar bolsa toyxanamız ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat. Qol shappaqlar bolsın, ázizler, kelin-kúyewlerimizge bir ómirge baxıtlı bolıńız tilep qalamız. Salamat bolıńızlar, marhamat, kelin-kúyewlerimiz Damir, qala berse, Ayzadanı saz astında, qol shappaqlar astında toyxanamız iyesi tárepke astin. shıǵarıp salamız. Endigi toylarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar. Xızmetińizde Alpamıs saray restoranı, jámáát boldı, qala berse, Saykey Production operator jigitlerimiz boldı, ázizler. Jáne de Nukus Dekor eksklyuziv jigitleri xızmetińizde boldı. Kelinlerimiz Damir, qala berse, Ayzadanı saz-sáwret astında, qol shapalaqlar astında toyxanamız es tárepke astın shıǵarıp salamız. Xızmetlerińizde Alpamıs saray restoranı, jámáát boldı, qala berse, Saykey Production operatorı jigitlerimiz boldı, ázizler.